Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, azul fell-awen, lbaraka n Yillu Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Halleluya, halleluya. Ok, azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, ma ẓer ma tsellem-d aytmaten taysetmatin, nettraǧu les commentaires-nwen, bac ad ɣ-d-tinim ma yella tsellem-d. Ok. Ad nvérifier kan le son, ma yella igerrez. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, ilha ad ɣ-d-tinim ma yella tsellem, ma yelha ṣṣut. Ok. Ok. Nadia, azul fell-am, azul a gma, slam Lmasiḥ fell-ak, azul a weltma Nadia, slama-inem. Ṛebbi ad ken-ibarek. Akka, ilha ad ɣ-d-txemmem ansi ma yella tsellem-d. Nwara Slimani, azul a gma Muḥend, slam Lmasiḥ fell-ak, azul fell-awen. Nadia Meddu, bien, 10 sur 10. Ok. Saḥit a weltma. Sabrina Matouk, azul fell-awen, azul a weltma, nettsellim aṭas fell-am a weltma. Oui, nsellem, ɛeslama-inem. Good, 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 azul fell-awen, azul fell-ak. Karim Ḥanic, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, idammen n Lmasiḥ. Meqqran Baca, azul a Meqqran, ɛeslama-inek. Donc, ma yella tsellem-d, sur le, ok, le son, 10 sur 10, l'image aussi. Eh ben, très bien. Merci Seigneur. Azul fell-ak a gma Mhenna, azul fell-ak a Mhenna. Zahir, azul fell-awen, aytmaten, que Dieu vous bénisse, azul a gma. Lyan Slimani, azul, azul a gma, slama-inek, akka Ṛebbi ad k-ibarek. Le son, parmi 5 sur 5. Karim Ḥanic, 10 sur 10. Ṛebbi ad k-ibarek. Taqbaylit, azul fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, akka, trois plateformes en fait. Aql-aɣ sur les deux pages, Facebook akked YouTube en même temps. Donc, ass-agi, c'est la journée, bien sûr, d'intercession, taẓallit d ucafaɛ. I tikkelt nniḍen, aseggas ameggaz, akka yal yiwen d yal yiwet, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin. Kana Kana, azul. Kana Kassi, Ɛmar Ḥamid, azul fell-ak, priez pour moi, j'ai vraiment besoin. Nẓal a gma, akka, puisque ass-agi c'est la journée. Muḥend Ḥidu, azul fell-ak a Muḥend. Ṛebbi ad k-ibarek. Azul, Cabḥa, azul, Ṛebbi ad ken-ibarek. Soyez bénis, mes sœurs, dans le nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Azul fell-awen, Berzaq n Ayt Muḥend, azul fell-ak. Donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, i wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen akked yal yiwet. Donc, i wid yebɣan ad participin neɣ bɣan ad d-alin, zemren ad ikkin akked-neɣ, ma bɣan ad ttikkin di le live n wass-agi-nni. Tiẓilla, donc, atan ceggɛeɣ-n le link, ad tafem, l'essentiel, ilaq ad tabonnim la chaîne-nni Salvation Media 7, ad tesɛum l'abonnement, follower, ad tilim si des followers la chaîne-nni, i wakken ad d-yaffici le link. D la même chose i wid yellan YouTube, tzemrem daɣen ad tilim follower daɣen i la chaîne-nni n YouTube, i wakken ma tili follower, tzemreḍ ad tkecmeḍ i le link-agi i nceggeɛ akka tura, tafeḍ i la barre des commentaires, tzemrem ad d-alim wid yebɣan ad participin. Nwara Slimani, bonne année à toi, ta famille, bonne année pour tout le monde, soyez bénis. Akka, le son 5 sur 5. Dagi di Montréal, ad neslim fell-awen. Azul fell-awen a Dda Ɛli, Rebbi ad k-ibarek abondamment. Ila keččini a Dda Ɛli, ad neslim aṭas fell-ak, aseggas ameggaz, kečč akked twacult-ik, neslim akk fell-awen ay atmaten, taysetmatin, aseggas ameggaz akk merra fell-awen. Alléluia. Azul fell-awen, Rebbi ad ken-ibarek. Alléluia. Slama-inek a gma Dda Ɛli. Alléluia, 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 alléluia. Donc, nkumaṣi ay atmaten, taysetmatin, akka mebla leɛḍil. Nessuter ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɣef live n wass-agi-nni. Azul a gma Muḥend, priez pour moi, j'ai vraiment besoin. Nẓall a gma, wid yeḥwaǧen taẓallit, si tura tzemrem ad ɣ-d-tarum. Cfet-aɣ-d kan, arut-aɣ-d, axaṭer à la fin de, kan ma nekfu lewqat leḥmadi, lewqat daɣen winat, la parole de Dieu, n wawal n Sidi Ṛebbi, ad yili lweqt n tẓallit d ucafeɛ. Tzemrem si tura ad ɣ-d-tarum, ad ɣ-d-teǧǧem des messages-nwen i wakken ad nẓall fell-awen ay atmaten, taysetmatin. Louise, Louise, azul fell-awen, bonne année, sutreɣ taẓallit ɣef la famille-iw, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Bien sûr, ad nẓall a weltma, à la fin ad nẓall. Alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi aḥnin, nemlal-d tameddit-agi, Baba Ṛebbi, ɣef yisem-ik, ad k-nini ṣaḥit ɣef ṛṛeḥma-k, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef leɛnaya-inek, ṣaḥit ɣef lemzeyya-inek. Tanemmirt axaṭer d kečč i yi-d-ifkan tagnit-agi i wakken ad neddakel, i wakken ad nesfugel isem-ik, i wakken ad neqqim yid-k. A Baba Ṛebbi, numen belli anda telliḍ tettili lbaraka, numen belli d akken kullec yettas-d s tẓallit. A Ṛebbi, tameddit-agi nebɣa ad nawi akk tiɛekkumin-nneɣ, ad nawi akk ayen yellan d taɛekkumt, ayen yellan d aɣbel, ayen yellan akk d tiẓilla n waytmaten d taysetmatin, lɛerc n nniɛma-inek. Ad d-nessuter ddehn n ṛṛuḥ-ik i wakken tameddit-agi, i wakken ad teṭṭfeḍ afus, ay Ameɣlal, Ṛṛuḥ Lqudus, efk-aɣ-id lewhi-inek, efk-aɣ-id une direction, tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, ad d-nenced tilti-inek, ad d-nenced la présence-inek gar-aneɣ, i wakken d kečč ara iqedcen deg waytmaten d taysetmatin tameddit-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Bɣiɣ akka ad d-nsel akka i lewqat n leḥmadi. Alléluia, alléluia. Sliɣ i ṣṣut deg igenni, d taɣect n win yettɣenni. Aḥlaw acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni. Gar-asen iḍ ad yili, gar-asen iḍ ad yili. Sliɣ i ṣṣut deg igenni, d taɣect n win yettɣenni. Aḥlaw acḥal i yeḥnin, yerɣa imqeddes. D keččini i d kulci. Sennig-k ḥedd ur yelli. Sliɣ-asen nettɣenni, ṣṣut acḥal i d aḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni, gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. Ay imqeddes. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Tikkelt nniḍen, ay imqeddes. Ay imqeddes, ay imqeddes. D Ameɣlal d imqeddes. Ay imqeddes, ay Ameɣlal. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Alléluia, Baba Ṛebbi aḥnin, d imqeddes ay telliḍ. Baba Ṛebbi, ad nessali ccan i yisem-ik, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, ad k-nini d imqeddes, d imqeddes, tlata iberdan ay telliḍ, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, i kečč lɛaḍima lakked ccan d leḥmadi. Ulac wi k-icuban, a Baba-tneɣ, ulac wi k-icuban, ay Ameɣlal, kečč i yeɛlayen, kečč i yuklalen akk leḥmadi d wayen illan, a Baba-tneɣ. A Baba Ṛebbi, ad nbarek isem-ik i d-ikkan sennig yismawen tameddit-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ẓriɣ akka tga leḥmala, tili ɛebdeɣ si zik mačči almi d ass-a. Di dduḥ ad ḥkuɣ fell-ak, mi d-neṭqeɣ deg irebbi n yemma. Mi d-neṭqeɣ deg irebbi n yemma. Mi d-neṭqeɣ deg irebbi n yemma. Ad ḥkuɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad cnuɣ, ad saliɣ deg lqima. Ad ḥkuɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad cnuɣ, ad saliɣ deg lqima. Lemmer ẓriɣ d idammen-ik i d leɛfu, atan ssutreɣ fell-i ttwaṣraɣ. Ddnub yellan ad yemḥu, ad kfun leɛyub n tmara. Ad kfun leɛyub n tmara. Ad kfun leɛyub n tmara. Ad ẓẓalleɣ. Ẓẓalleɣ s wannuz d leqder, s nnfeɛ, s lɣira, s lqerṣa. Ẓẓalleɣ s wannuz d leqder, ad tuɣal ad terr ayla-s i Qayṣer. Ẓriɣ akked yal leḥmala, yili ɛebdeɣ-k si zik mačči almi d ass-a. Dduḥ, di dduḥ ad ḥkuɣ fell-ak, ad neṭqeɣ deg Rebbi n yemma. Ad neṭqeɣ deg Rebbi n yemma. Ad neṭqeɣ deg Rebbi n yemma. Ad ḥkuɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad cnuɣ, ad saliɣ di lqima-k. Ad ḥkuɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad cnuɣ, ad saliɣ di lqima-k. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi ḥnin, ad nessali di lqima-k, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, tanemmirt, ay Ameɣlal. Nessali di lqima-inek, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi ḥnin, tanemmirt, ay Ameɣlal. Tanemmirt imi d Illu-nneɣ i telliḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, imi telliḍ d baba-tneɣ ass-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ad nɛeḍḍem isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad nessali isem-ik, a Baba Ṛebbi. Imi ḥala isem-ik i yuklalen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad nesbucɛ isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad nessali di ccan-ik. Isem-ik acḥal meqqer, acḥal mucaɛ, a Baba Ṛebbi. Acḥal yecbeḥ yisem-ik, ay Ameɣlal. Alleluya. Halleluya, halleluya. Leḥmala n Sidi Ṛebbi, aytmaten, akka meqqret, akka lǧiha-nneɣ iḥemmel-aɣ, akka lewqat n leḥmadi. Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi d aɣ-tḥemmleḍ s leḥmala ur nfennu ara, d ṣṣeḥ. Sidi Ṛebbi, leḥmala-inek, a Baba Ṛebbi, werǧin ad tefnu, imi kullec ad yefnu, leḥmala-inek kan ara d-iqqimen, a Sidi Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, tameddit-agi nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad neɛreḍ ad nesriḥ, ad nwali acḥal telhiḍ. Efk-aɣ, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi, Sidi Ṛebbi, ad d-nerr s lexbar d akken, Sidi Ṛebbi, acḥal i ɣ-tḥemmleḍ, acḥal i tethellayeḍ yis-neɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ccan akked lɛaḍima. Nebɣa ad k-id-nenced ad tiliḍ di tlemmast-nneɣ s lqewwa tameddit-agi, iwakken mačči d nekkni, mais pour ton nom, rends gloire. Sidi Ṛebbi, isem-ik, err lɛaḍima tameddit-agi i yisem-ik, ɣef wayen ara txedmeḍ gar-aneɣ, ay Ameɣlal, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. Lɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, i wid i d-ikecmen. Akka nniɣ-t-id i wid yebɣan ad participin, tzemrem ad d-talim, tzemrem ad tparticipim ma tebɣam. Donc, ceggɛeɣ-n les links pour du live. Ad tafem i la barre-nni, ad tafem i la barre de commentaire, la page-nni Salvation Media 7. Ad tkecmem les commentaires, ad tafem un link, link-nni ad ken-yawi, c'est les étapes ma tkecmem-d ɣer le studio. Donc, diɣen, ceggɛeɣ-n le link i wid yellan diɣ sur YouTube. Tzemrem diɣen aussi ad tkecmem. Akka, bɣiɣ akka d kra n tseddarin n wawal n Ṛebbi, bien sûr, ass-agi mačči d la parole, mačči l'enseignement, d acu kra kan imeslayen akka n encourager tameddit-agi. Donc, ayen akka bɣiɣ ad d-serseɣ deg wul-iw akka, Illu ixtar-aɣ, neɣ Dieu nous a élus, akka Illu Sidi Ṛebbi d netta i ɣ-ixtaren. Akka, d netta i ɣ-d-inudan fell-aneɣ, mačči d nekkni i inudan fell-as. Mi Sidi Ṛebbi ixtar-aɣ, akka ixtar-ik, ixtar-ik ma wetma, d yelli-s, d mmi-s. D ayen i d-yenna di Ifasus, akka, taseddart tis yiwet, tis ṛebɛa, nezmer ad d-nwali tiseddarin-agi, d akken s Illu, Sidi Ṛebbi, yenna-yak, en lui Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour nous que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k di Afasus 4, 1 tis 4, yenna-k, yes i ɣ-ixtar Sidi Ṛebbi uqbel ad d-ixlaq ddunit, i wakken ad nili zdat-s d izedganen mebla lɛib. Lmeɛna n Sidi Ṛebbi ixtar-aɣ, mi yesɛa iswi i s-ixtar, i wakken ad d-nbin, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, mebla lɛib. Yenna-k: كما اختارنا فيه قبل تأسيس العالم، لنكون قديسين وبلا لوم قدامة في المحبة. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Twalam tiseddarin-agi, ay atmaten, taysetmatin, d ayen i d-ittbegginen d akken Illu n Sidi Ṛebbi ixtar-aɣ. Donc, ma ixtar-ik Sidi Ṛebbi, yebɣa ad tiliḍ di lebɣi-ines. Mi ara tiliḍ di lebɣi n Sidi Ṛebbi, yebɣa ad txedmeḍ lebɣi-ines, lebɣi n Ṛebbi, mi ara txedmeḍ, ḥaca ferḥ ara tferḥeḍ. Akka, mi ara tiliḍ, Ṛebbi ixtar-ik i wakken ihegga-yak ayen ifazen, i wakken yebɣa ad d-ibin wayen, ur yettili ara wayen n diri deg-k, meɛna i wakken ad tiliḍ, ur k-ttsukkusen ara yimdanen, i wakken ad tidireḍ tudert akka ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. D wagi i d lebɣi-ines. Meɛna, ma tebɣiḍ ad tiliḍ di lebɣi-agi n Sidi Ṛebbi, c'est sûr, d afraḥ ara nferḥ, ay atmaten, taysetmatin. Mais tikwal yezmer ad nili malheureux neɣ ad neḥzen, axaṭer ma yella nella berra lebɣi n Sidi Ṛebbi, c'est sûr, ad ɣ-iruḥ lferḥ-nni n Sidi Ṛebbi, nekkni xas akken ixtar-ik Sidi Ṛebbi, ma yella ur texdimeḍ ara lebɣi-s, tzemreḍ ad tiliḍ di leḥzen, axaṭer ur txeddmeḍ ara lebɣi-ines. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di 1 Pierre chapitre 1 verset 8, yenna-ak: Lui que vous aimez sans l'avoir vu, en qui ne croyant, sans l'avoir encore, vous réjouissant d'une joie ineffable et glorieuse. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-ak di Buṭrus, taseddart tis 8, yenna-ak: Tḥemmlem-t mebla ma twalam-t. Tumnem yes, xas akken ur t-teẓrim ara, daymi lferḥ-nwen d ameqqran, armi ur teẓrim ara i d-isfehmem s imeslayen. Akka, mačči d ayen nezmer ad d-nessefhem akka s imeslayen. Di Buṭrus الأولى، الآية الأولى، aḥric amezwaru, taseddart tis 8, yenna-ak: الذي وإن لم تروه تحبونه، ذلك وإن كنتم لا ترونه الآن لكن تؤمنون به، فتبتهجون بفرح لا ينطق به ومجيد. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Twalam, xas ur nwala ara Sidi Ṛebbi, xas netta ixtar-aɣ, ay atmaten, taysetmatin, mi ara tiliḍ di lebɣi n Sidi Ṛebbi, akka c'est sûr, nniɣ-t-id, yenna-ak, tferḥem, akka nefreḥ, akka ma testeqsiḍ yal amasiḥi ass-agi, kra imasiḥiyen, wid akk yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, ddren-d lferḥ n Sidi Ṛebbi. Akka, mi ara tiliḍ di lebɣi n Sidi Ṛebbi, c'est sûr ad tferḥeḍ. Akka, mi ara txeddmeḍ lebɣi-ines, ma yella tettaɣeḍ-as awal, ḥaca lferḥ ad tferḥeḍ di ddunit-ik, ad teggutiḍ, ad tɛerḍeḍ lbenna. Akka, donc le choix, ay atmaten, d nekk ara t-ixedmen. Sidi Ṛebbi yessers lextyar, akka yenna-ak: rriɣ lmut akked tudert, yenna-ak, meɛna xtiret i wakken ad tidirem. Akka, Sidi Ṛebbi yessers le choix i wakken ad idireɣ lebɣi-ines, neɣ ur ttidireɣ ara lebɣi-ines. Donc, xas Ṛebbi yextar-iyi, d nekki ara ixtiren diɣ ma ad idireɣ akken yebɣa Sidi Ṛebbi. C'est sûr, ma xtareɣ ad idireɣ akken yebɣa Sidi Ṛebbi, d lferḥ kan ara ferḥeɣ di tudert-iw. Donc, bɣiɣ ad neẓẓal, ay atmaten, akka, ma yella keččini tettwaliḍ peut-être teɛyiḍ, teɛyiḍ di tudert-inek, am akken ur tesɛiḍ ara iswi di ddunit-ik. Akka, Ṛebbi ixtar-ik, meɛna tikwal ur tesɛiḍ ara, am akken ɛerqent-ak. Akka, bɣiɣ ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi vraiment ad k-d-yefk akkagi lewhi netta sɣur-s. Akka, yextar-ik Sidi Ṛebbi i wakken ad k-d-yefk lebɣi-agi, ma iruḥ-ak lferḥ, neɣ ma iruḥ-ak akka tḥezneḍ, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi vraiment ad k-yessefreḥ. Ma yella teɛyiḍ akka, Sidi Ṛebbi i wakken ad k-yekkes ɛeggu-agi, akka peut-être ur teẓriḍ ara ɛerqent-ak, i wakken Ṛebbi ixtar-ik, meɛna tikwal yezmer ad d-tafeḍ ɛerqent-ak, ur teẓriḍ ara d acu d iswi i k-ihegga Sidi Ṛebbi i tudert-ik. Akka, ini-as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ, akka ɛyiɣ a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad iliɣ di lebɣi-inek, bɣiɣ ad iliɣ deg yiswi-inek, a Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ iswi i tudert-inu, di lmecruɛ-inek, a Sidi Ṛebbi. Alléluia. Ini-as daɣen akka tesɛiḍ iswi akka spécifique, neɣ tesɛiḍ iswi akka particulier. Ṛebbi yesɛa, ay atmaten taysetmatin, quelque chose de particulier. Ihegga-yak ayen ifazen, ayen ifazen i kemmini a wetma. Yenna-yak, akken d-iqqar di Icɛaya 49 taṣeddart tis 5, yenna-yas dagi, tu m'as formé dans le sein maternel pour être ton serviteur. Ilaq ad teẓreḍ a gma, a weltma, Sidi Ṛebbi ixtar-ik i wakken ad tiliḍ d aqeddac-is. Akka, iswi n Sidi Ṛebbi yebɣa ad s-tqedceḍ, yebɣa ad tqedceḍ i tmanegt-ines. C'est pour ça i d-iqqar, nadit qbel tagelda n igenwan d wayen yelhan d lḥeqq, ayen nniḍen ad wen-t-id-yefk s zzyada. Donc, d wagi d iswi n Sidi Ṛebbi, d akken ad neqdec i lɛaḍima n yisem-is i d-iqqar Sidi Ṛebbi. Peut-être, ay atmaten taysetmatin, tikwal on reçoit, akka, on reçoit beaucoup de conseils de la part, akka, des recommandations de la part d'autres personnes. Tikwal nleḥḥu s ṛṛay n yimdanen, mi nuḥwaǧ, ay atmaten taysetmatin, nekkini i yextar Sidi Ṛebbi, uḥwaǧeɣ ad lḥuɣ s ṛṛay-is. Akka, j'ai besoin de connaître le chemin, akka, que tu as choisi pour moi. Ini-as Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ẓreɣ iswi neɣ ad issineɣ abrid-nni i textareḍ i nekkini. Acḥal tikwal ɛerqent neɣ ur neẓri ara d acu i yextar Sidi Ṛebbi di ddunit-agi. C'est sûr, Ṛebbi mi k-ixlaq, c'est sûr, Ṛebbi mi k-ixtar, yesɛa un chemin, yesɛa iswi ara yexdem yes-k di tudert-agi, di lqaɛa-agi-nni. Donc, ma yella ur teẓriḍ ara, ini-as, bɣiɣ a Sidi Ṛebbi, tikwal ttḥessiseɣ i lewhi n yimdanen, tikwal les orientations n yimdanen, ttaken-iyi-d d acu, ahat tikwal lewhi ara ddmeɣ neɣ lewhi ara ṭṭfeɣ, mi yelha ay atmaten taysetmatin, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ les recommandations-inek keččini, bɣiɣ ṣṣut-ik, bɣiɣ lewhi-inek keččini. Ini-as i Sidi Ṛebbi diɣen akken bɣiɣ ara ad, tikwal nḥeqqer diɣen tukciwin i ɣ-d-ifkan Sidi Ṛebbi, tikwal yezmer Ṛebbi ixtar-ik, akka tesɛiḍ, ma d-tiniḍ quelque chose de particulier, tesɛiḍ des dons, tesɛiḍ tukciwin a gma, tesɛiḍ a weltma, tukciwin ifazen. Akka mi tikwal ur teẓriḍ ara azal-nni n tukciwin i yessers Sidi Ṛebbi, il a investi deg-k akka des dons, tikwal ay atmaten ur d-nettarra s lexbar akka, s wannect-agi yelha ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi, ay atmaten taysetmatin, ad nẓer d acu tukciwin i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, i wakken ad tent-nessexdem. I wacu mi yebɣa Sidi Ṛebbi ad ɣ-yessexdem? Yefka-yaɣ-id des dons, yebɣa ad ɣ-yessexdem Sidi Ṛebbi, yelha ad nẓer daɣen ay atmaten imi ɣ-ixtar Sidi Ṛebbi i tukciwin-agi-ines. Tikwal ẓriɣ belli ixtar-iyi Sidi Ṛebbi, ḥwaǧeɣ tazmert-ines, akka, ḥwaǧeɣ un discernement. Tikwal Sidi Ṛebbi mi ara k-ixtir diɣen, tuḥwaǧeḍ akka un discernement. Tikwal ur nesɛi ara un discernement, ay atmaten taysetmatin, tikwal ɛerqent-aɣ, tikwal aḍu i d-iruḥen ad ɣ-yawi, tikwal ttɛerqent-aɣ. Yelha ay atmaten diɣen, ay taysetmatin, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yefk un discernement, amek ara as-neqdec. Dans quelle manière on peut le servir, akka? Lḥaǧa nniḍen diɣen, ay atmaten taysetmatin, Sidi Ṛebbi yesɛa une destinée, akka, il m'a destiné à faire quelque chose. Ihegga-yi iswi, ihegga-yi un projet, akka, yebɣa ad ixdem yes-i. Tikwal ur ẓriɣ ara la priorité, ur ẓriɣ ara tikwal d acu i d lmezwir, deg wacu ara zwireɣ. Ṛebbi ixtar-iyi, mi tikwal yezmer ad zwireɣ i les priorités humaines, neɣ yezmer ḥay d les projets-inu, neɣ d ttxemmam-inu, mais yelha, tikwal yezmer ad yili c'est un travail chargé, yezmer d lebɣi, neɣ d iḥulfaten, tikwal ur ẓriɣ ara d acu akka, tikwal ur ẓriɣ ara d acu d les priorités i yebɣa Sidi Ṛebbi di tudert-inu. Yelha ad nẓall ay atmaten pour, akka, ɣef les priorités. Ad ini Sidi Ṛebbi d acu tebɣiḍ, d acu d la priorité tebɣiḍ ad zwireɣ deg-s. À la fin n tudert-ik, akka Ṛebbi imi k-ixtar, akka yelha ay atmaten taysetmatin, ad as-tiniḍ ad tessiwḍeḍ, yelha ay atmaten iswi n Sidi Ṛebbi d akken ad nesselḥeq. Akka, ad neṭṭef alamma d taggara, akken d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yeqqar-d, nezmer ad nwali taseddart-agi di Yuḥenna 17, Jean 17, verset 4, yenna-k: Je t'ai glorifié sur la terre, j'ai achevé l'œuvre que tu m'as donnée à faire. Iqqar-as dagi, yenna-as Yasuɛ Lmasiḥ i yenna ubabat i Sidi Ṛebbi, yenna-as: Ẓriɣ, yenna-as, sbeggneɣ-d tamanegt-ik di ddunit, imi fkiɣ ccɣel-nni, neɣ kfiɣ ccɣel-nni i d-wekkleḍ. Yenna-ak: العمل الذي أعطيتني لأعمل قد أكملته. أكملته، أنا مجدتك على الأرض. D ayen i s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-as, meǧdeɣ isem-ik di lqaɛa, ayen akken i d-tefkiḍ, akka Ṛebbi yebɣa, ayen akken i k-d-yefka, yebɣa ad t-tesleḥqeḍ ɣer taggara. Akka ur yebɣi ara ad tesɛuḍ une mission, am akken ad telḥuḍ deg umecwar, dɣa ad temderkleḍ, mi yebɣa akka la mission-nni, dagi Yasuɛ Lmasiḥ yeẓra ɣef acu i d-yusa ɣer lqaɛa, yeẓra anda tetteddu, yenna-as, j'ai accompli la mission, j'ai achevé, kemmleɣ ccɣel-iw, akka nẓall, wakken Sidi Ṛebbi diɣen, vraiment, on va achever notre, akka, ccɣel i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, ilaq ad nẓer d acu-t iswi n Sidi Ṛebbi di ddunit-agi-nni. Ṛebbi mi k-ixtar, c'est sûr, yesɛa iswi yes-k, yebɣa tu vas achever akka ta course, yebɣa tu vas achever akka le travail-nni, ayen i k-d-iwekkel Sidi Ṛebbi, yenna-as, ayen akken i d-tefkiḍ a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad t-ssenkmaleɣ, bɣiɣ ayen akken i d-tefkiḍ d tukci ad t-sleḥqeɣ alamma d taggara. Alléluia. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Donc, yelha ad d-nerr s lexbar d acu d le but neɣ d acu d iswi i ɣ-ixtar Sidi Ṛebbi di lqaɛa-agi, akka i t-id-nniɣ. Akka, s tẓallit-agi, s-nini Sidi Ṛebbi, ḥemmleɣ-k a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-qedceɣ. Akka, ini-as Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-qedceɣ. Akka, ad qedceɣ daɣen ɣef aytma. Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-id aytmaten ad neqdec ɣef yisem-is, ad neqdec akka ɣef aytmaten d tiyessetmatin, ad nesɛu akka leḥrara ar lǧiha-ines. Akka ini-as s tẓallit, bɣiɣ a Sidi Ṛebbi diɣen aussi ad yi-d-tessekneḍ akka amek ara dduɣ, amek ara lḥuɣ, akka xas textareḍ-iyi, tikwal uḥwaǧeɣ un discernement, uḥwaǧeɣ ad ɛeqleɣ lebɣi-inek di tudert-iw. Bɣiɣ ad réussiɣ akka di lḥayat-iw, di tudert-iw, akka deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Ma yella telliḍ keččini d ilemẓi akka, c'est un jeune converti, akka, bdu tura si ccɣel n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ixtar-ik, akka, ẓẓall i Sidi Ṛebbi, ini-as d acu tebɣiḍ, akka, d acu d-tserseḍ a Sidi Ṛebbi d tukci deg-i, d acu tebɣiḍ ad yi-tesxedmeḍ, akka, telliḍ d tameṭṭut, ahat peut-être deg uxxam-im, ẓẓall, ini-as Sidi Ṛebbi, d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-i, d amɣar, ini-as d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-i, Ṛebbi ad ixdem s umɣar, ad ixdem s ilemẓi, s tlemẓit, akka, ẓẓall, ini-as Sidi Ṛebbi, meslay-as Yasuɛ Lmasiḥ, akka, ini-as bɣiɣ akka ad ẓreɣ iswi i theggaḍ i tudert-inu, ẓriɣ theggaḍ-iyi ayen ifazen, bɣiɣ ad ɛeqleɣ lebɣi-inek, bɣiɣ ad ɛeqleɣ ccɣel-ik akka di tudert-inu, di lḥayat-inu. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ aytmaten taysetmatin ad nẓall ɣef annect-agi. Wid ur yeɛqilen ara, akka Sidi Ṛebbi ixtar-iten, akka tikwal tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik d amasiḥi, mi tikwal ur teẓriḍ ara d acu i k-ihegga Sidi Ṛebbi, tikwal ɛerqent-ak, tikwal ur teẓriḍ ara d acu d le plan de Dieu i tudert-inek. Teḥwaǧeḍ lewhi n Sidi Ṛebbi, akka Dieu t'a choisi, ḥwaǧ Ṛebbi, yebɣa, yesɛa lmecruɛ, il veut akka faire quelque chose yes-k, yebɣa ad yessenkmel ccɣel-is. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ-id tazmert i wakken ad neɛqel lebɣi-inek, i wakken ad nexdem lebɣi-inek di lqaɛa-agi. Certainement, a Baba Ṛebbi aḥnin, mi d-textareḍ, certainement, a Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ iswi ara tessenkmaleḍ yis-neɣ, a Sidi Ṛebbi. Vraiment, efk-aɣ-id un discernement, efk-aɣ-id ad neɛqel lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ-d ama tukciwin, a Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt ɣef tukciwin i tesserseḍ i yal gma d watma, a Sidi Ṛebbi, d-ittwalin akka. A Sidi Ṛebbi, ma yella ur ɛqilen ara tukciwin-nsen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara sen-d-ihedṛen, kečč ara sent-id-isneɛten. Ma yella tukciwin-agi ffrent, a Baba Ṛebbi, ad tent-id-tessekfleḍ. Ma yella aytmaten d taysetmatin, umneɣ belli tesserseḍ ayen ifazen deg-sen, mkul yiwen s tukci-ines. Ahat kra tefkiḍ-asen tazmert, tefkiḍ-asen lǧehd ad ttbecciren awal-ik, kra, a Sidi Ṛebbi, tefkiḍ-asen ad sseḥlayen, kra, a Sidi Ṛebbi, tefkiḍ-asen i wakken aṣurdi, i wakken ad ɛiwnen wiyaḍ. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad ken-nessexdem ttawilat-agi, a Sidi Ṛebbi, efk-aɣ ad neɛqel lebɣi-inek. Tikwal, a Sidi Ṛebbi, xerbeɣ lewhi, textareḍ-aɣ d tidet, meɛna tikwal ur neẓri ara, a Sidi Ṛebbi, ahat ur teẓriḍ ara a gma, a wetma, i wacu k-ihegga Sidi Ṛebbi. Ini-as, Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d lewhi-inek, bɣiɣ a Baba Ṛebbi, aql-i wejdeɣ, d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-i deg uxxam-iw, d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-i deg uxeddim, D acu tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-i di lqaɛa-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen? Efk-iyi-d a Baba Ṛebbi lewhi, aql-i wejdeɣ, bɣiɣ ad k-qedceɣ a Sidi Ṛebbi. Efk-iyi a Baba Ṛebbi ɛzizen, bɣiɣ ad ssenkmaleɣ lebɣi-k, ad iniɣ am Yasuɛ Lmasiḥ i yennan akka, yenna: usiɣ-d ar lqaɛa, ssenkmaleɣ lebɣi n Baba, xedmeɣ lebɣi n Baba. Nebɣa a Sidi Ṛebbi ɛzizen, nebɣa akken d-yenna akken Yasuɛ Lmasiḥ, ssenkmaleɣ kulci di lqaɛa, ula d nekkni ad nkemmel la mission i ɣ-d-tessawleḍ a Sidi Ṛebbi, ur nettemderkal ara. Efk-aɣ ad neɛqel a Baba Ṛebbi lebɣi-inek, d acu i d iswi i textareḍ. A Sidi Ṛebbi, neḥwaǧ ta direction, neḥwaǧ lewhi-inek di lḥayat-nneɣ, di tudert n yal yiwen gar-aneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, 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 halleluya. أنا بحاجة شديدة إليك، أنا في حاجة شديدة إليك. Ya, ccna-agi yeqqar-d ay atmaten, ccna-agi teqqar-d اسمع صراخي, akka d isuɣan, nsuɣ ɣer Yillu Sidi Ṛebbi, akka wakken ad d-isel akka tameddit-agi, ad d-isel isuɣan-nneɣ, ad d-isel akka taẓallit-nneɣ tameddit-agi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, akken i t-id-necna, اسمع صراخنا يا رب, sel-d akka i isuɣan-nneɣ, akka sel-d i isuɣan-nneɣ, sel-d i waytmaten d taysetmatin ahat yettneɛtaben, i waytmaten imi ɛerqent, a Sidi Ṛebbi, ur ẓrin ara lewhi, ur ẓrin ara iswi-nsen di lḥayat-nsen, textareḍ-ten, meɛna ur ẓrin ara d acu i ten-textareḍ, d acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-sen. Sel-d i isuɣan-nneɣ tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad k-in-nawi akka iɣeblan, ad k-in-nawi a Baba Ṛebbi l'église. Sel-d a Baba Ṛebbi taẓallit n tmezgida-inek. Entends les cris de ton église, Seigneur. Akka ton église, akka tettsuɣu ar ɣur-k tamezgida, a Baba Ṛebbi tuḥwaǧ-ik di tmurt-nneɣ. Ad nẓallet ay atmaten taysetmatin. On va prier pour la situation de l'église en Algérie. Akka nẓall ɣef akka tmezdayt n Lezzayer. Akka Sidi Ṛebbi ad d-isel isuɣan-nneɣ. Sidi Ṛebbi ɛzizen, nerra-yak-in la situation, nerra-yak-in agdud-ik, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tenniḍ a Baba Ṛebbi, ma yella tellam ɛla ḥsab-iw, a Sidi Ṛebbi, ad seknuɣ ul n yiɛdawen-nwen. Wali-d a Baba Ṛebbi liḥala n wegdud-ik, wali-d liḥala n warraw-ik d yessi-k n tmezdayt-inek, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-irefden akk kra n win ifeclen, kra n win yeɛyan, kra n win, a Sidi Ṛebbi, imi iruḥ lewhi. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef aytmaten d taysetmatin, ɣef l'église-inek, a Sidi Ṛebbi, di tmurt n Lezzayer, i wakken d kečč ara ibeddlen taswiɛt, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ibeddlen la situation de ton église, tu vas ouvrir les portes devant ton église, ad tefteḥ tewwurt, ad yeldi Sidi Ṛebbi, ad teldi tewwurt, a Sidi Ṛebbi, ad iḥbes la persécution, ad iḥbes uqehhar, ad iḥbes Sidi Ṛebbi lḥers yellan ɣef wegdud-ik. Ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, newwi merra, a Baba Ṛebbi, tamurt-nneɣ daɣen, a Sidi Ṛebbi, taẓallit-nneɣ, a Baba Ṛebbi, sel-d i tsuɣal-nneɣ, sel-d i tẓallit-nneɣ, Sidi Ṛebbi, tameddit-agi, ɣef tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, nebɣa ad tt-in-nawi gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, xaṭer tamurt-nneɣ teḥwaǧ-ik, a Sidi Ṛebbi, teḥwaǧ tazmert-inek, a Sidi Ṛebbi. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Notre pays a besoin de toi, Seigneur. Étends ta main, seḥlu, a Sidi Ṛebbi, tamurt-nneɣ, efk-d ḥellu, efk-d ccfa, a Sidi Ṛebbi, i tmurt-nneɣ. Haleluya, haleluya. هللويا، هللويا، باسم الرب يسوع المسيح، ليتمجد اسمك يا رب في كل مكان باسم يسوع المسيح، في حياتنا، في Sidi Ṛebbi, di tudert-nneɣ, di twaculin-nneɣ, akka akk di tudert, di tmurt-nneɣ, ya Sidi Ṛebbi, ad yettwameǧǧed yisem-ik, ad d-tban lɛaḍima-inek, ad d-tban tmanegt-inek, ay Ameɣlal. Haleluya, haleluya. Ura masakando shturri mina vain. Sinda brino sokora mama mashain. Hirri mina sanda brina sanda kadashai. Haleluya, haleluya. I kečč lɛaḍima d tamanegt. Haleluya, haleluya. Sel-d i isuɣan-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, tameddit-agi. A Sidi Ṛebbi, newwi merra gar ifassen-ik tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, newwi kra n wid yesɛan, a Baba Ṛebbi, n wegdud-ik i d-ittmaqalen di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, vraiment ad tessxedmeḍ, aql-aɣ zdat-k, in-as a gma, a wetma, in-as ṣaḥit, a Sidi Ṛebbi, ɣef xtar i textareḍ. Dieu t'a choisi, akka, Dieu nous a choisi, akka, ixtar-aɣ, akka, i wakken ad s-neqdec, i wakken ad nexdem lebɣi-ines. Akka, da tuḥwaǧeḍ kan juste ad teẓreḍ d acu i k-ixtar Sidi Ṛebbi, ayen tebɣiḍ ad ixdem yis-k. A Sidi Ṛebbi, aql-aɣ zdat-k, nebɣa, Baba Ṛebbi, ad txedmeḍ yis-neɣ, nebɣa ad newjed ad k-neqdec, ad neqdec ɣef yisem-ik, newjed ad nɛetteb ɣef yisem-ik, newjed, a Sidi, ad nebcer awal-ik, nebɣa, Baba Ṛebbi, ad neqdec ɣef aytmaten d taysetmatin. Baba Ṛebbi, efk-aɣ-d lewhi, efk-aɣ, a Sidi Ṛebbi, aql-aɣ zdat-k, a Sidi Ṛebbi, ahat ɛerqent-aɣ, ur neẓri ara d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-neɣ. A Sidi Ṛebbi, aql-aɣ zdat-k, a Sidi Ṛebbi, anda tebɣiḍ ad ɣ-tawiḍ, anda tebɣiḍ, aql-aɣ zdat-k, a Sidi, tameddit-agi, aql-aɣ nbedd-d zdat-k, a Sidi Ṛebbi, ayen tebɣiḍ ad txedmeḍ yis-neɣ, aql-aɣ ad k-nini yerbeḥ, a Sidi, newjed. Haleluya, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wa aytmaten taysetmatin, akka, c'est une occasion, akka, on va prier, akka, nesɛa des sujets de prière, akka, smeḥt-iyi i waytmaten i d-yettarun la semaine iɛeddan. Donc, juste pour votre information, sɛiɣ kan un problème, bloqué, yerẓi le portable, donc Di ssmana-agi-nni ufat tidet kan aṭas n les messages akka ur ten-ɣriɣ ara. Donc, ur zmireɣ ara, même accès ad kecmeɣ ɣer daxel, ilaq-iyi ad kecmeɣ ɣer kra akken les paramètres, wakken, même les paramètres neɣ les messages i d-uran waytmaten, ur zmireɣ ara ad ten-id-ɣreɣ. Donc, c'est un problème technique, au moins yerreẓ akk le portable. Donc, ssmana-agi, on va essayer de, smeḥteɣ i wid i d-yuran, juste ad nessuter leɛfu. Donc, ad neẓẓal quand même, akka ad neẓẓal ɣef wid yellan en difficulté, ad neẓẓal ɣef aytmaten, tura ad d-yiwet wetma-tneɣ tesɛa des difficultés, akka, d tin yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, argaz-is ur numin ara. Yeṣɛeb aṭas, aṭas mi ara tiliḍ akka d win ur numin ara, tettidir taswiɛt iweɛren, akka wetma-tneɣ tessuter taẓallit, tenna-yak di ssmana-agi kan i ɣ-d-tura, tenna-yak ẓẓallet, akka ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, amek ara teddu d wergaz-is, akka am akken argaz-is ur ibedd ara ɣur-s, am akken yezga d asehhar berra, yetteffeɣ ɣer berra, donc nettat teɛweq amek ad texdem. Donc, ad nẓer Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, ad nẓer ɣef wid, particulièrement, ad nẓer ɣef les couples, akka, wid yettidiren la situation, akka, dans leur couple, peut-être ttidiren tiswiɛin iweɛren, ttidiren les problèmes gar-as akka d tmeṭṭut-is, neɣ tettidireḍ akka taswiɛt iweɛren gar-am d wergaz-im. Ad nẓer Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is tameddit-agi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwin lɛerc-nni n nneɛma, tzemreḍ ad tẓalleḍ a gma, a weltma, ad tẓalleḍ akked-i di lewqat-agi ɣef la situation-inek. Ad nessuɣer Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, serseɣ gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi, akk les couples n tameddit-agi, wid i d-yettmaqalen di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in tilawin d taysetmatin d waytmaten i yesɛan iɣeblan dans leur couple, i yettidiren des problèmes, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, kker lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad tili fell-asen ṛṛeḥma-inek, ad tili fell-asen, nerẓa akk ayen yesserwat weɛdaw daxel les couples-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iqeɛden, d kečč ara d-yawin aṣeggem daxel les couples n waytmaten d taysetmatin, a Sidi Ṛebbi, tu vas restaurer les couples en difficulté. Tu vas, a Sidi Ṛebbi, donner, a Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ ssmaḥ, a Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ la guérison daxel les couples, a Baba Ṛebbi, ma tella cceḥna, ma yella imenɣan, neɣ ma llan iɣeblan, neɣ ma yella wa iḍur wa, a Sidi Ṛebbi, ad ssutren leɛfu, ad d-yili ḥellu, ad d-yili la réconciliation, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ merra ad ilin tameddit-agi, ddem Yasuɛ Lmasiḥ, akka ad ilin ɣef yergazen d tlawin i d-yettmaqalen di lewqat-agi, ɣef les couples merra en difficulté. Que le sang de Jésus touche les couples en difficulté ce soir, au nom du Seigneur Jésus. Que ta main s'étend, Seigneur, sur tous les couples, sur nos frères et sœurs qui sont en difficulté dans leur couple. A Sidi Ṛebbi, ad k-nettẓalla i wakken ad d-tefkeḍ lehna, i wakken lferḥ, i wakken talwit, i wakken ṭṭmana, i wakken asteɛfu, a Sidi Ṛebbi, daxel les couples, ad tili lehna, a Sidi Ṛebbi, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad menɛen, akk ad ilin d tawaṣṣa d ẓẓerb merra ɣef iɣeblan, ɣef iɣeblan i d-yekkat weɛdaw daxel, imi cciṭan ur iḥemmel ara tadukli n wergaz akked tmeṭṭut-is. Sidi Ṛebbi, nerẓa akk iɣeblan, nerẓa ccwalat, nerẓa akk imenɣan i d-ittilin daxel n twaculin n waytmaten d taysetmatin. Idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad tɣummeḍ, ad tesserseḍ leḥmaya-inek gar les couples akk, a Baba Ṛebbi, d-ittmaqalen. Sureg-d, a Sidi Ṛebbi, leḥmala-inek, ad nḥemmel tilawin-nneɣ, tilawin ad ḥemmlent irgazen-nsent, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, ad d-yili, Sidi Ṛebbi, ayen yellan d takawt, neɣ ayen yellan d tasmuḍi, a Sidi Ṛebbi, ad iṛuḥ, ad d-tessakiḍ, a Baba Ṛebbi, ad d-tessakiḍ leḥmaya-inek, a Baba Ṛebbi, di les couples n waytmaten d taysetmatin, au nom du Seigneur Jésus, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Bɣiɣ ad nẓall diɣen aussi ɣef dderya-nneɣ, i wakken Sidi Ṛebbi ad ibarek merra dderya n waytmaten d taysetmatin. Ahat tesɛiḍ kečč i d-ittwalin akka, c'est un père, tesɛiḍ akka arraw-ik, bɣiɣ ad tẓalleḍ, ad nẓall ɣef warraw-nneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-asen, xaṭer cciṭan, ay atmaten, ur iɣeffel ara, Akka, vraiment, c'est la grâce kan Sidi Ṛebbi, mi ara yilin d taẓallit, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi la protection ɣef ṣṣeḥḥa, akka n waytmaten d taysetmatin, ɣef warraw-nneɣ, ad neẓẓal la protection i wakken aɛdaw ur ten-yettaker ara di yir iberdan, akka dans la débauche, akka on va prier à ce que le Seigneur protège nos foyers, nos familles, nos enfants, akka on va prier pour nos enfants, akka ad neẓẓal ɣef les enfants, ɣef warraw-nneɣ, i wakken Sidi Ṛebbi va donner une protection, ad d-yefk akka la protection-ines ɣef warraw-nneɣ. Au nom du précieux, le sang de Jésus précieux, akka on va protéger nos foyers, va protéger nos enfants. Sidi Ṛebbi, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin d lemneɛ, ad ilin d tawaṣra tameddit-agi, akken neẓẓal, akken nawi lɛerc n nneɛma-inek, arraw-nneɣ, yessi-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, vraiment ad tili dderya iṣelḥen, dderya ifazen, a Baba Ṛebbi, ma tḥarbeḍ iwakken arraw-nneɣ ur ten-yettaker ara waɛdaw, ur ten-yettaker ara cciṭan, iwakken arraw-nneɣ ad tili d dderya, Sidi Ṛebbi, iṣelḥen, d dderya ara yilin d lbaraka, ama wid i d-izzin, ama i twaculin nniḍen. A Sidi Ṛebbi, qceɛ merra akk ayen yellan d la distraction, neɣ ayen i sen-d-yettawin, Sidi Ṛebbi, akka ama d les réseaux sociaux, d kra ara ten-iprotijin, ama ɣef yir iberdan, ama d la drogue, neɣ les mauvaises fréquentations, Sidi Ṛebbi ɛzizen, tu vas protéger nos enfants, le sang de Jésus ad yili sur nos enfants, sur nos foyers, Sidi Ṛebbi, ɣef warraw-nneɣ, Baba Ṛebbi, iwakken ad d-nqerri ṣṣeḥḥa, ad d-nqerri nnǧaḥ, akka iwakken ad neǧḥen, akka warraw-nneɣ, la réussite dans leurs examens, akka dans leurs études, akka la réussite, akka n warraw-nneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Dɣa aytmaten taysetmatin, ad d-neṭṭef akka des sujets de prière, akka n waytmaten taysetmatin. Donc, nniɣ-d wid yeḥwaǧen taẓallit, zemren ad d-arum akka si tura, nezmer ad d-nessali, tura on va essayer ad d-nessali akka des sujets de prière, n waytmaten taysetmatin, neẓẓal fell-asen. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, ad d-neṭṭef akka des sujets de prière, akka n waytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettarun. Donc, ad neẓẓal ɣef Dda Muḥend, akka Dda Muḥend, Muḥend Mensara. Donc, akken teẓram, meqqer di leɛmer. Donc, en même temps, il a eu quand même un AVC, akka, la tension, neẓẓal, on va prier pour sa santé. Akka, neẓẓal, neẓẓal fell-ak a Dda Muḥend. Akka, on va prier à ce que le Seigneur donne la santé, akka i Dda Muḥend, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Dda Muḥend gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in la protection, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin d lemneɛ. A Baba Ṛebbi, tu vas protéger akka Dda Muḥend, tu vas protéger ṣṣeḥḥa-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-yerren les facultés physiques, a Sidi Ṛebbi, ayen yellan d la tension, ayen yellan d lehlak, neɣ d l'arthrose, a Sidi Ṛebbi, neɣ akken yebɣu yili waṭṭan di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, neẓẓul-ak-in a Baba Ṛebbi, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣeḥḥa-ines, iwakken d kečč ara s-d-ifken lǧehd, akka i twacult-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara s-d-ifken lǧehd, akka i ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Ṛebbi, ayen s-iṛuḥen ad s-t-id-tɣermeḍ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Zahir At Sliman, azul a gma Muḥend, s'il vous plaît, priez pour moi, j'ai vraiment besoin. Neẓẓal fell-ak, Zahir, akka il n'a pas précisé le sujet de prière, mais Ṛebbi yeẓra aɣbel-inek, akka vraiment, il va te combler de ses bienfaits, akka Sidi Ṛebbi ad d-imudd s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Zahir n At Sliman, Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk tous les besoins-ines. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, neẓẓul-ak-in a Baba Ṛebbi ɣef Zahir, d kečč ara s-d-ifken lewhi, d kečč ara s-d-ifken a Baba Ṛebbi lexṣaṣ, d kečč ara d-inuben i lexṣaṣ-ines, anda twalaḍ aḥric, twalaḍ anda vraiment yeḥwaǧ tazmert-inek. Baba Ṛebbi, je bénis sa santé, burkeɣ a Baba Ṛebbi tudert-is, burkeɣ les finances-ines, burkeɣ a Baba Ṛebbi lwacul-is, dderya-ines ma yella yezweǧ, a Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-is, imawlan-is, a Sidi Ṛebbi, Baba Ṛebbi, neẓẓul-ak-in a Baba Ṛebbi, iwakken ad t-tprutijiḍ, iwakken idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin d lemneɛ fell-as, iwakken d kečč ara t-id-iẓerben akk ɣef tiyita n uɛdaw, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Azul fell-awen, Louise, Louise, azul fell-awen, bonne année, sutreɣ taẓallit ɣef la famille-iw, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Donc, Louise, akka tessuter taẓallit ɣef la famille-ines, on va prier pour nos familles, akka, wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, akka, on va prier pour la famille n wetma-tneɣ. A Sidi Ṛebbi, nẓul-ak-in, akka deg useggas-agi i d-iteddun, a Sidi Ṛebbi, nẓul-ak-in, ama d tawacult Louise, a Sidi Ṛebbi, nbarek-in a Baba Ṛebbi, argaz-is, arraw-is, dderya-nsen, a Sidi Ṛebbi, akk axxam-nsen gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, que ta protection, ṛṛeḥma-inek, tu vas les accompagner, ṛṛeḥma-inek, la grâce-inek, a Sidi Ṛebbi, ad tili fell-asen deg yeḥricen merra di tudert-nsen, ur ten-yettxaṣṣa lemɛic, ur ten-yettxaṣṣa llebsa, burek a Baba Ṛebbi les finances-nsen, burek a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-nsen akken ma llan, ma llan wid ihelken, d kečč ara yesseḥlun a Sidi Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi tawacult n wetma-tneɣ, burek tiwaculin akk n waytmaten d taysetmatin i d-yettmaqalen d imawlan-nsen, wwiɣ-ak-in imawlan-nneɣ gar ifassen-ik, wakken d kečč ara ten-iḥerzen, wwiɣ-ak-in yessetma-tneɣ, ẓẓal a gma ɣef weltma-k, ẓẓal ɣef aytma-k d yessetma-k, ɣef imawlan, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad sen-yernu teɣzi n leɛmer, ad iḥareb fell-asen. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk nos familles gar ifassen-ik, les familles, a Sidi Ṛebbi, n waytmaten d taysetmatin i d-yettmaqalen di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ad d-isersen afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef les foyers, ɣef les familles-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, d imawlan-nneɣ, d yessetma-tneɣ, d waytmaten-nneɣ, d warraw-nsent. Akka, a Sidi Ṛebbi, wakken la protection ama ɣef ṣṣeḥḥa-nsen, ad ilin di tawant, ad ilin akka di ṣṣeḥḥa ifazen, iǧehden. A Sidi Ṛebbi, rnu-yasen teɣzi n leɛmer, rnu-yasen lǧehd, a Sidi Ṛebbi, que tu vas les protéger. Ma llan wid ur numin ara, a Sidi Ṛebbi, di twaculin n waytmaten i d-yettmaqalen akka, a Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ara sen-d-ifken, a Baba Ṛebbi, licara neɣ un signe i s ara amnen, a Sidi Ṛebbi, nessutren leslak n twaculin-nneɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Adel, Adel, yenna-k, je souffre, je veux mourir, priez pour moi, Mariam. Donc, Mariam, akka, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen yellan d la souffrance, akka, ur ttqerri ara ayen nniḍen n diri, akka, imeslayen-agi d-tenniḍ akka, je veux mourir, akka, mmteɣ, neɣ acu, ur ttqerri ara imeslayen-agi, ad tidireḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, u s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ akka, mačči d asufri ur nessufri ara, aytmaten taysetmatin, ma tettɛeddiḍ di teswiɛt-agi, bɣiɣ ad tsuɣeḍ akka, akka i t-id-necna zgelli, ismeɛ ṣṣalat, ini-as a Sidi Ṛebbi, sel-d i teɣri-inu, akka, rwel ɣer Sidi Ṛebbi, ssuter akka la protection, ssuter akka, ini-ak celui qui souffre akka, ad d-yas ad ẓallen fell-as akka iqeddacen, ad ẓallen, ad nẓall akka Sidi Ṛebbi, la souffrance-inem ad tt-yerr d lferḥ, Sidi Ṛebbi ad kem-id-issufeɣ a weltma Meryem, akka di liḥala-agi, Sidi Ṛebbi, ugiɣ a Baba Ṛebbi ayen akk i d-tqerri lmut si tudert-is, l'esprit de mort, a Sidi Ṛebbi, ad tidir, u ad d-teḥku i lɛaḍima-inek, a Baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef la situation-ines, ɣef la souffrance i d-tettɛedday, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, tenniḍ ur ken-ttaǧǧaɣ ara ad tujerrbem sennig tezmert-nwen. Meɛna, a Sidi Ṛebbi, di lweqt ujerreb, tenniḍ ad wen-d-fkeɣ tawwurt, tawaffɣa, akka, a Sidi Ṛebbi, s ara d-teffɣem. A Sidi Ṛebbi, le Seigneur ne vous laissera pas tenter au-delà de nos forces, akka, ur yezmir ara ad k-yeǧǧ Sidi Ṛebbi, ur kem-yettaǧǧa ara weltma, Sidi Ṛebbi ad kem-id-issufeɣ di liḥala-agi. Vraiment, a Sidi Ṛebbi, que ta protection ad tili ɣef weltma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, efk-as ad twali tazmert-ik, ad twali acḥal i telhiḍ, acḥal i tt-tḥemmleḍ, a Sidi Ṛebbi. Vraiment, a Sidi Ṛebbi, que cette souffrance cesse, ad teḥbes di twacult-ines, ad teḥbes di tudert-is. A Sidi Ṛebbi, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad d-tekcem ɣer lḥayat-is, iwakken, a Baba Ṛebbi, le problème-agi tettidir, iɣeblan-agi i tettidir, a Sidi Ṛebbi, ad s-uɣalen d lferḥ, a Baba Ṛebbi. Di leɛnaya-k, a Sidi Ṛebbi, newwi-tt-in gar ifassen-ik, tu vas la protéger, tu vas changer sa situation. A Sidi Ṛebbi, ayen yellan d la souffrance, d kečč di lewqat-agi, d kečč ara ibeddlen taswiɛt-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, ad neṭṭef akka quelques sujets, bien sûr. ad nwali kra les sujets de prière, nettmaqal-d. Donc, ad nɛeddi i gma-tneɣ Karim Anic, yenna-k, Karim Ḥusin, yenna-k: merci beaucoup, mon Dieu, pour ton immense amour. Akka, yelha, dima nettḥemmid Sidi Ṛebbi. Akka, yenna-k, ma yella tettɛeddayeḍ di teswiɛt n ccedda, ḥmed Sidi Ṛebbi, cekkeṛ-it. Akka, ini-as Sidi Ṛebbi, xaṭer telliḍ yid-i. Akka, Sidi Ṛebbi yelha, ay atmaten taysetmatin. Akka, vraiment, Sidi Ṛebbi, ma yella tettɛeddaḍ di teswiɛt iweɛṛen, vraiment, Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is. Akka, ḥmed-it di teswiɛt. Ma yella telliḍ di lferḥ, ḥmed Sidi Ṛebbi. Ma yella tettidireḍ la souffrance, ḥmed Sidi Ṛebbi. Akka, ma tettḥemmideḍ Sidi Ṛebbi, akka, Silas d Bulus, akka, xas akken llan di lḥebs, ssufriyen, meɛna ttḥemmiden Sidi Ṛebbi di lewqat-nni, ur sḥissifen ara, ur ttsuɣun ara, meɛna bdan ad ttḥemmiden, ttcekkiren Sidi Ṛebbi, axaṭer yella yid-sen akka belli ad ten-iprotiji. D acu yeḍran? Sidi Ṛebbi yeldi akka lḥebs, akka yerẓa ssnasel-nni, ffɣen-d, akka yeldi lḥebs, dɣa ffɣen-d. Sidi Ṛebbi, umneɣ belli di la souffrance-inek, di la souffrance i tettidireḍ a weltma, Sidi Ṛebbi ad yeldi lḥebs-nni, leswar-nni n wanda telliḍ, Sidi Ṛebbi ad k-id-yessufeɣ, ad d-telli tewwurt tawafɣa i liḥala-inek. Alléluia. Malika Wadia, yenna-k: bonsoir, priez pour moi, je suis atteint de mal partout, j'ai besoin de vos prières. Yenna-k sɛiɣ lqerḥ, akk sɛiɣ lqerḥ d ameqqran, anẓal, akka Sidi Ṛebbi, i wakken lqerḥ-agi, i wakken la douleur akka i tesɛiḍ di lsas-im a weltma, ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nbuɛak-in weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, lehlak-ines, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi tettwaliḍ, tesɛa le mal, a Sidi Ṛebbi, partout, a Sidi Ṛebbi, vraiment, a Sidi Ṛebbi, elle est atteinte, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik di lewqat-agi, i wakken cceṛ ur tt-ittḥaz ara, i wakken la protection ad tili fell-as ɣef tudert-is, a Sidi Ṛebbi, lemneɛ-inek, a Baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tt-tprotijiḍ, a Sidi Ṛebbi, ɣef kra n le mal i yellan di tudert-ines, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, que ta bénédiction, Sidi Ṛebbi, que ce mal change, a Sidi Ṛebbi, ayen akka d lqerḥ, ayen yellan d lehlak, ayen yellan d aṭṭan, a Sidi Ṛebbi, ad yuɣal d tazmert s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i tudert n weltma-tneɣ. Alléluia, seḥlu, a Sidi Ṛebbi, weltma-tneɣ. Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-k Ahmed Ayrad, yenna-k: priez pour moi, je donne mon temps à Jésus. Akka, yenna-k bac ad fkeɣ lweqt-iw akka i Yasuɛ Lmasiḥ. Vraiment, a Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef gma-tneɣ, i wakken d kečč ara s-d-ifken tazmert, kečč ara s-d-ifken, vraiment, xleq-d, Sidi Ṛebbi, lebɣi deg-s, i wakken vraiment ad k-yefk lweqt ad iqqim yid-k, a Sidi Ṛebbi, xaṭer timiḍ akken d-yenna kina uqeddac-ik Dawed, imi yiwen wass yid-k, akka, yiwen wass yid-k axir n walef anda nniḍen, akka ma tiliḍ, Sidi Ṛebbi, vraiment di tiltin, Sidi Ṛebbi, tuḥwaǧeḍ, akka tuḥwaǧeḍ ara nniḍen, mi d Ṛebbi ara k-yesseṛwen. Sidi Ṛebbi, d kečč ara yesseṛwen gma-tneɣ, d kečč ara s-d-ifken le temps, lebɣi, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, Baba Ṛebbi, efk-as-id lewqat, efk-as-id un programme, is ara d-yaf, a Sidi Ṛebbi, amek ara yeqqim deg-k, ad yeqqim yid-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Ḥabib, Ḥabib, yenna-k: صلي علي وعلى ابنتي مريضة جدا. Akka nẓall ɣef Ḥabib akked yelli-s, yesɛa yelli-s, Sidra, akka tehlek. Yenna-k ẓẓallet fell-i, ẓẓallet akka ɣef yelli-s Sidra, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. Akka que Dieu étend sa main, tikwal ayen akkenni, ad tili lamsa, akka i t-id-tenna weltma-tneɣ Nada, لمسة خاصة على ابنتك باسم يسوع المسيح، الطيب العظيم، الرب يسوع المسيح. Akka tenna-k لمسة خاصة, ad yili akka, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka ɣef yelli-s n gma-tneɣ, akka yenna-k ẓẓallet ɣef yelli, yenna-k tehlek, akka nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nẓul ɣer-k ɣef Ḥabib d yelli-s Sidra, Sidi Ṛebbi, i yuḥwaǧen, Sidi Ṛebbi, Ṛebbi, i ihelken, tenṭer. A Sidi Ṛebbi, d keččini, tu es أنت الطبيب الأعظم, d keččini d ṭṭbib ifazen, tu es le médecin, le véritable médecin, Seigneur. Sidi Ṛebbi, tekkiḍ-d nnig la médecine, tekkiḍ-d nnig merra ṭṭebbat. Ay Ameɣlal, a Sidi Ṛebbi, que ta grâce accompagne cette famille, ama d ṣṣeḥḥa, ama d Ḥabib, ama d lexṣaṣ-nsen, a Sidi Ṛebbi, ama d Sidra, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, newwi-tt-in lɛerc n nneɛma-inek, newwi-tt-in, nessuli-tt-in di tẓallit, ay Ameɣlal, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, que ta grâce, que ta grâce, a Baba Ṛebbi, ad tili ɣef twacult-agi n gma-tneɣ, fell-as, ɣef ṣṣeḥḥa-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ur ten-yettxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-inuben akk, a Baba Ṛebbi, lexṣaṣ-nsen, kečč ara yesseḥlun lehlakat-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. باسم الرب يسوع المسيح، آمين. Halleluya. Merci mon frère Georges Monclin. Il dit bonjour de France, que la puissance du Seigneur Jésus-Christ soit sur vous, que son amour soit sur vous, que le Saint-Esprit vous dirige vers le meilleur choix pour votre vie, pour la gloire de notre Dieu. Amen. Merci mon frère, que le Seigneur nous dirige et que le Saint-Esprit dirige nos vies. Et que son amour s'étend, que le Seigneur étend son amour sur nous, sur nos foyers, dans nos maisons. Ah, merci Seigneur, merci mon frère pour ton encouragement et merci pour ta prière. Alléluia, alléluia. Dda Moussa yenna-k, aussi prions pour que tous les serviteurs demandent la repentance et qu'ils reviennent à la source de Jésus-Christ. Akka, nessuter leɛfu, bien sûr, ma yella win iɣelṭen, anda nesseḥzen Sidi Ṛebbi. Ur teɛna ara temsalt, a gma Dda Moussa, iqeddacen kan, wagi teɛna temsalt merra imasiḥiyen. Bien sûr, kra n win akka, kra n win yeḥwaǧen ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, neḥwaǧ merra ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, neḥwaǧ merra dima nettuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Vraiment, Sidi Ṛebbi ɛzizen, que ta grâce, a Baba Ṛebbi, ad tili fell-aneɣ, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-nneɣ, Sidi Ṛebbi, ur nuklal ara, akka ama d iqeddacen, ama d arraw-ik d yessi-k, aql-aɣ ad nuɣal ɣer ɣur-k, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, semmeḥ-aɣ anda nessexṣar, anda nɣelleḍ, anda nesseḥzen ṛṛuḥ-ik, anda ur nexdim ara lebɣi-k. A Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ i waytmaten akk iqeddacen-ik, d yessetma, d waytma, wid akk yeɣlin, wid ifeclen, Sidi Ṛebbi, ad d-uɣalen ɣer ɣur-k, wid issexṣren, Sidi Ṛebbi, on est des humains, Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ṛḥem, a Baba Ṛebbi, iqeddacen-ik, a Baba Ṛebbi, ad d-uɣalen ɣer ɣur-k, tiqeddacin-ik, arraw-ik d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, neẓẓul-ak-in s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ṛṛeḥma-inek ad tili fell-asen, la grâce-inek, a Sidi Ṛebbi, ad tili fell-asen. Halleluya, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Et Dda Moussa yessuter-d daɣ taẓallit, prions aussi pour que Dieu garde ses enfants des loups ravisseurs. Parce qu'il y a des loups ravisseurs, ttilin wuccanen, akka, qui sont dans la bergerie, que le Seigneur protège surtout les couples. On a reçu l'autorisation des faux pasteurs qui habitent parmi. Ilaq ara d-nettader a gma Dda Musa, akka, donc, Dda Musa, ilaq ara d-nettnami, akka, aytmaten, taysetmatin, akka, prions pour, akka, Sidi Ṛebbi, d-issers afus-is, akka, donc, aytmaten, taysetmatin, ad neẓẓal i wakken ad iḥareb ɣef, akka, ɣef yir, bien sûr, ttilin iqeddacen, ttilin imdanen, akka, isexṣaren, akka, neẓẓal Sidi Ṛebbi ad iprotéger taẓallit n gma-tneɣ, yenna-k ad neẓẓal, akka, le Seigneur va protéger la bergerie, akka, ad iḥareb ɣef tqeḍɛit-ines, akka llan wuccanen, akka s taẓallit, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara iɛassen fell-aneɣ, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara iḥarben ɣef wulli-inek, d keččini, tu es le véritable ameksa ifazen, tu es le bon berger, le bon berger, akka, Protège sa bergerie, protège ses brebis. A Baba Ṛebbi, aqeddac-ik, a Sidi Ṛebbi, akk wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, kra n win ur nelli ara, a Sidi Ṛebbi, d aqeddac-ik, kra n win ur nelli ara s tqeḍɛit-ik, kra n win yellan d uccen, kra n win i d-yusan, a Sidi Ṛebbi, wakken ad yesserwet deg warraw-ik d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara sen-yefken un discernement i waytmaten d taysetmatin, ad ɛeqlen iqeddacen-ik, ad ɛeqlen lebɣi-k, ad ɛeqlen, a Sidi Ṛebbi, nessutur-ak-in la protection, i wakken, a Baba Ṛebbi, ur ten-yettaker ara weɛdaw, i wakken ur ten-iɣeṭṭel ara, i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad ilin di laman deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Halleluya, halleluya. Halleluya. Fatima Azarraj, yenna-k: priez pour ma délivrance, mon frère, que Dieu te bénisse abondamment. Ad nẓall ɣef la délivrance, wetma-tneɣ tenna-k bɣiɣ ad ttuserrḥeɣ. On va prier pour la délivrance. On va prier pour ceux qui sont, qui ont enchaîné de l'alcool, qui sont enchaînés de l'adultère, qui sont enchaînés, ttwacudden s zzna, s ccrab, neɣ s lehyuf, neɣ la pornographie, neɣ d zzna, neɣ d le péché. Ad nẓall akka, Sidi Ṛebbi va protéger, akka, la délivrance, a Sidi Ṛebbi, efk-d aserreḥ i wetma, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal. Tenniḍ, a Sidi Ṛebbi, ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d ilelliyen. A Baba Ṛebbi, efk-as i wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken tidet-ik, i wakken awal-ik ad ireṣṣen daxel-is, i wakken ad tserrḥeḍ di lewqat-agi. Nous te proclamons, Seigneur, nous proclamons la délivrance dans sa vie, Seigneur. Di lewqat-agi ad tettwaserreḥ, ad tettwaserreḥ deg ccedda i tesɛa. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ tameddit-agi ɣef kra n win yesɛan icciddi deg yimi-s ireggem, a Sidi Ṛebbi, ssufeɣ-d imeslayen n diri. A Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ara s-yekksen imeslayen n diri d wayen icemten. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in wid yettwacudden s l'alcool di lewqat-agi, d kečč ara sen-iserrḥen. Kečč kan ara sen-yefken tilelli, a Sidi Ṛebbi, wakken ad sen-teskerheḍ, a Sidi Ṛebbi, l'alcool-agi, a Sidi Ṛebbi, wid yettwacudden s lehyuf, neɣ la drogue, a Sidi Ṛebbi, neɣ la prostitution, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, d kečč ad d-yefken une délivrance, une délivrance, a Baba Ṛebbi, efk-as rraḥ i warraw-ik d yessi-k, i kra n iciddan, a Baba Ṛebbi, newwi-ak-in merra tiɛekkumin-nneɣ, newwi-ak-in merra iciddan-nneɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara, mi keččini tzemreḍ, ay Ameɣlal, d kečč ara yefsin iciddan-nneɣ, kečč ara yefsin leqyud n ssnasel n weɛdaw s aɣaras, ssnasel n weɛdaw tameddit-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Que les frères et sœurs qui sont enchaînés, kra n win gma d wetma i yesɛan, a Sidi Ṛebbi, ssnasel di lewqat-agi yettwarez, ssnasel yettwarez akka s iciddan, neɣ d les pactes, a Sidi Ṛebbi, nẓul-ak-in deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad yettwaserreḥ, ttwaserreḥ s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Azul a gma Muḥend Ameqqran, merci de faire une prière pour mon frère, il boit beaucoup d'alcool. Akka tura i d-nẓul, akka ɣef l'alcool-agi nẓall fell-as, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Vraiment, l'alcool aṭas i yeṭṭef, aṭas n twaculin i ihudd, aytmaten d taysetmatin. Yenna-k Sidi Ṛebbi, ur skarayet ara ccrab, mačči d tissit i iḥerrem Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-nini c'est un péché, mais d ssekran, ma yella tḍurreḍ iman-ik, ma yella ur tessineḍ ara akka, d iciddi ma d-tafeḍ iman-ik, taxriḍt-ik truḥ, tissit, lewqat-ik, donc ccwal, yettili d ugur. Ad nẓall akka f gma-s n wetma-tneɣ Malika, qui est vraiment enchaînée. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, l'esprit d'alcool-agi, d ayen twalam di tmurt daɣen n Leqbayel. Aṭas i yettwacudden akka si l'alcool, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad sen-iserreḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk aytmaten d taysetmatin, wwiɣ-ak-in gma-s n wetma-tneɣ, wwiɣ-ak-in akk a Baba Ṛebbi, daɣen la situation n tmurt n Leqbayel, twalaḍ a Sidi Ṛebbi, aṭas n les jeunes, aṭas msakit a Sidi Ṛebbi, ttwacudden, ttwarzen si l'alcool-agi, Sidi Ṛebbi, aṭas n les foyers qui sont brisés, Sidi Ṛebbi, llan des tensions, llan imenɣan, llan ccwalat, yella lexṣaṣ deg uṣurdi, xaṭer Sidi Ṛebbi, ɣef lǧal n l'alcool-agi, Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef wid yellan, ils sont, Sidi Ṛebbi, alcooliques, a Sidi Ṛebbi, ur zmiren ara, bɣan ad d-ffɣen di la situation-agi, ɣef wid yeskarayen, ɣef wid yettwarzen, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, i wakken ad sen-tefkeḍ aserreḥ, i wakken ad sen-tefkeḍ la liberté, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, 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 halleluya. Lwennas Mecqan, yenna-k: bonsoir, s'il vous plaît, une prière pour ma famille et surtout pour moi, je m'énerve facilement. Ad nẓall ɣef ṭṭbiɛa-inek a gma, ma yella tettnerviḍ, donc c'est sûr d ṭṭbiɛa, akka, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad ibeddel ṭṭbiɛa-inek, ad nẓall ɣef urrif, xaṭer s urrif, aytmaten taysetmatin, ma tzeɛfeḍ, yenna-k Sidi Ṛebbi ḥader ad tdenbeḍ, akka, mačči d azɛaf ur nzeɛɛef ara, meɛna ugur ma yella ur nettmitrizi, il faut ad nẓall ɣef la maîtrise de soi, ad nẓall ɣef la colère, akka ad nẓall ɣef gma-tneɣ, il est coléreux, nekk sɛiɣ, je m'énerve facilement, yesɛa ṛṛuḥ n la colère, tikwal yezmer ad yili héréditaire, sɣur la colère, sɣur lejdud, yezmer ad tafeḍ ahat yella yiwen, peut-être dans ta famille, yesɛa ugur-agi s lejdud, yezmer ad yili yiwen yesnervi jeddi-k neɣ seg imezwura, yezmer ad t-id-twerteḍ ccɣel-agi-nni d ṭṭbiɛa, tettwarat aytmaten taysetmatin, yezmer ad yili daɣen aussi, akka qqaren-ak imusnawen, mi ara yili ugrud deg uɛebbuḍ n yemma-s, ad qal, asmi tella enceinte tmeṭṭut-nni, ma yella tettnervi neɣ ur ibedd ara wergaz-is akken iwata, yessefqeɛ-itt neɣ ur yethella ara yes-s akka, urrif-nni, zzɛaf-nni, yezmer ad t-id-yawi ugrud-nni. C'est pour ça nettḥadaret iman-nneɣ, aytmaten taysetmatin. Ad nẓall quand même, on va briser akk les liens-agi, la colère, akka ɣef gma-tneɣ Lwennas, a Sidi Ṛebbi, barek-in a Baba Ṛebbi Lwennas, barek-in sa famille, barek-in particulièrement tudert-is, lḥayat-is, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef gma-tneɣ, efk-as-id la maîtrise, ad yesɛu une maîtrise de soi, a Sidi Ṛebbi, rẓiɣ akk la colère i tudert-ines, rẓiɣ urrif, rẓiɣ akk ṭṭbiɛa-agi n diri ad d-iwerret, ma yella d ṭṭbiɛa i d-iwerret sɣur lejdud-is, ma yella sɣur d ayen i d-yewwi ahat asmi meẓẓi deg uɛebbuḍ, gma-s, a Sidi Ṛebbi, nẓul-ak-in i wakken ad yerreẓ iciddi-agi, i wakken la colère-agi, efk-as-d a Baba Ṛebbi, ad yili, efk-as-d la tempérance, efk-as-d a Sidi Ṛebbi ad yaẓay, efk-as-d ad yili d win, a Sidi Ṛebbi, yesɛa la maîtrise de soi, a Sidi Ṛebbi, iḥekmen di tnefsit-is, iḥekmen deg yiman-is. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk ṛṛuḥ n zzɛaf i tudert-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen i s-d-ittawin uguren, ayen i s-d-ittawin tqelleq, yir ṭṭbiɛa, a Sidi Ṛebbi, ad tettweqceɛ di lḥayat-ines, di tudert-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya, halleluya. Ɛisa Twati, Ɛisa Twalit, yenna-k, ẓẓal-d a gma ɣef ma famille pour libérer, pour la libération akked la guérison. Akka nẓall ɣef twacult-ines, akka aseḥlu, aserreḥ akked la guérison, ḥellu. Sidi Ṛebbi, barek-in Ɛisa, tawacult-ines, a Sidi Ṛebbi, ama d aṭṭanat, d kečč a Baba Ṛebbi ara d-yefken la guérison, ḥellu. Sidi Ṛebbi, tenniḍ di leǧruḥ-iw merra, a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ leǧruḥ-nneɣ, tewwiḍ lqerḥ-nneɣ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ. 2000 n leqrun ayagi, a Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi ad teddmeḍ lqerḥ. Akka ad teddmeḍ lehlakat yellan daxel n twacult n gma-tneɣ, ma llant des maladies chroniques, d kečč ara yesseḥlun, ma yella waṭṭan, Sidi Ṛebbi, ma tella la malédiction daxel n twacult-agi, Sidi Ṛebbi, ad terreẓ, ad tettwaqceɛ. Sidi Ṛebbi, d kečč ara yesseḥlun lehlakat n twacult-is, d kečč ara yesseḥlun, kečč ad d-yefken la libération, kečč ad d-yefken aserreḥ daxel n twacult-agi, ayen yellan d ssnasel n weɛdaw, ayen yettwarzen akka daxel n twacult-agi, ad tettwaserreḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Donc, Nwara Slimani, acu tenna? Tenna-ak, a gma Muḥend Ameqqran, priez pour ma famille, yenna-k, elle a un projet à présenter pour ma fille, D yelli-s, tenna-k tesɛa un projet à présenter cette semaine, que Dieu vous bénisse, akka, amen. Ad nẓall ɣef le projet-agi-ines, akka, i wakken vraiment ad iréussi, i wakken vraiment ad tt-irafeq, i wakken il va l'accompagner, akka, dans ce projet. Alléluia. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in les projets, Sidi Ṛebbi, n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in yelli-s, Sidi Ṛebbi, akken ara ixedmen, Sidi Ṛebbi, elle va le présenter cette semaine, Sidi Ṛebbi, que ce projet soit bien présenté, Seigneur, Sidi Ṛebbi, ad yili vraiment, c'est un projet s ara tefreḥ, s ara tessefreḥ wiyaḍ ad wehmen, Sidi Ṛebbi. Burek a Baba Ṛebbi le projet-agi n wetma-tneɣ, Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura, deg wayen akka tessaram, deg wayen akka tettmenni ad texdem, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ldi akk tiwwura, sewhem-itt, a Sidi Ṛebbi, s lqewwa, a Sidi Ṛebbi, je bénis ifassen-is, burkeɣ a Baba Ṛebbi leqraya-ines, burkeɣ le projet-agi ara texdem akka, a Sidi Ṛebbi, ad yili, a Sidi Ṛebbi, un projet réussi, au nom de puissant Seigneur Jésus, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara iḥarben, wakken ur ttilin ara wuguren, ur ttilin ara iɣeblan, a Sidi Ṛebbi, d kečč i wakken ad tenǧeḥ di le projet-agi ara tqeddem, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Ilian Slimani, azul a gma, j'ai vraiment besoin d'une prière pour moi. Nẓall a gma, akka, inek, ẓall, ḥwaǧeɣ taẓallit, on va prier pour lui. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi ɛziz, Ilian Slimani gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, a Sidi Ṛebbi, vraiment k-iḥwaǧen di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, kečč i yeẓran les besoins-ines, kečč i yeẓran lexṣaṣ-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, fell-as, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, tu vas le bénir, tu vas ouvrir les portes zdat-s, a Sidi Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in a Baba Ṛebbi ɣef ixemmimen-is, ɣef tudert-is, ɣef ṣṣeḥḥa-ines, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef uqcic-agi di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ayen yessaram, ayen akk yettmenni, ayen akk yettraǧu sɣur-k, d kečč ara s-yeldin tawwurt s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Galilée, Galilée, bonsoir. Inek, si vous pouvez prier pour ma famille, ma femme est malade, on ne trouve pas de paix. Akka nẓall, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef gma-tneɣ, d twacult-ines, d tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi. Tenniḍ lehna ara wen-d-fkeɣ, mačči am tin d-tettmuddu ddunit. A Baba Ṛebbi, d kečč i d lehna-nneɣ. Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, lehna-inek akk i d-ikkan nnig merra, Sidi Ṛebbi, iɣeblan-nneɣ. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in tameṭṭut-is, wwiɣ-ak-in tawacult-agi n gma-tneɣ, wakken d kečč ad d-isersen afus-ik, wakken d kečč ara yekksen iɣeblan, wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara iɛawden lebni daxel n twacult-is, a Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, ma llan imenɣan, ma llan des tensions, a Sidi Ṛebbi, que ta paix, a Sidi Ṛebbi, ad tili fell-asen, daxel n foyer-nsen, di lɛilaqa-nsen, di zzwaǧ-nsen, burkeɣ a Baba Ṛebbi le couple-nsen, burkeɣ la famille-nsen, a Baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef lexṣaṣ-agi, lehna, Sidi Ṛebbi, lehna-inek ad tekcem tawacult-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Kamal Wanac, azul a Dda Kamal, nettsellim aṭas fell-ak, lehna n Lmasiḥ fell-awen, ẓẓallet-d ɣef twaculin timasiḥiyin dagi di Kansas, ɣef tmesgida n Lmasiḥ s umata. Donc, dagi d gma-tneɣ Kamal si Kansas, ad nettsellim aṭas a gma Kamal. Donc, f imasiḥiyen llan, tella tmezgida dinna di Kansas, dagi di Marikan, donc c'est une région dinna Marikan, ttnejmaɛen, ttemlilin, akka sɛan timezgida dinna. Donc, ad nẓall akka Sidi Ṛebbi va vous accompagner, va vous bénir, il va bénir le ministère yellan dinna. Sidi Ṛebbi, nekk nettẓalla a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef yegdud-ik yellan di Kansas, Sidi Ṛebbi twalaḍ aṭas, Sidi Ṛebbi, n warraw-ik d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isnejmaɛen yessi-k d warraw-ik, a Sidi Ṛebbi, akken nettẓalla a Baba Ṛebbi ɣef gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, ɣef twaculin yellan dinna, a Sidi Ṛebbi, ad ten-tḥerzeḍ, Sidi Ṛebbi, ad tḥerzeḍ la communion-agi yellan gar-asen, Sidi Ṛebbi, ad tbarkeḍ ama d gma Kamal, ama d Ɛli, Sidi Ṛebbi, akked waytmaten iqeddcen dinna, Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi, ad tili fell-asen, efk-asen-d, a Baba Ṛebbi, tagnit, efk-asen tazmert i s ara kemmlen ccɣel-ik, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-iprotijin, kečč ara iḥarben ɣef twaculin n tqeḍɛit yellan dinna, a Sidi Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi la communion-nsen, burek tadukli-nsen, burek a Baba Ṛebbi l'église yellan di Kansas, a Sidi Ṛebbi, aytmaten d tiyessetmatin yellan dinna, burek iqeddacen yellan dinna, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek, a Sidi Ṛebbi, efk-asen ad walin lɛaḍima-inek deg useggas-agi, efk-asen ad walin tamanagt-inek, a Sidi Ṛebbi, burek la communion, tadukli, d kečč ara iprotijin, a Sidi Ṛebbi, arraw-ik d yessi-k, tu vas les inspirer, ad ten-tawiḍ a Baba Ṛebbi de gloire en gloire, efk-asen-d a Baba Ṛebbi une direction, efk-asen-d lewhi-inek, ṭṭef-asen afus, ɛiwen-iten, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya, halleluya. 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 Kamal, tzemreḍ ad d-taliḍ, a gma, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, mreḥba yes-k, aql-aɣ, mreḥba yes-k. Ça me fait plaisir, ma yella tebɣiḍ ad d-taliḍ. Akka, halleluya, halleluya. Tanemmirt a gma Kamal. Azul fell-awen, taẓallit, gma-tneɣ Ɛli, Missouri, qui a fait l'opération des poumons, ass-agi, yenna-k ixdem l'opération, Ɛli, i s-qqaren, Missouri. Ad nẓall Sidi Ṛebbi, il va le protéger, akka Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk un rétablissement. Sidi Ṛebbi, barek a Baba Ṛebbi, Ɛli, Missouri, qui a fait une opération des poumons. Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi d Ameɣlal, que ta grâce l'accompagne dans ces moments, Sidi Ṛebbi, dans cette opération, Sidi Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Ṛebbi, nettẓalla-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, rétablissement, ad s-d-yuɣal lǧehd, ad s-d-yuɣal lḥellu, Sidi Ṛebbi, les poumons-agi ad s-d-txelqeḍ, les poumons tijdidin, Sidi Ṛebbi, s ara yerispiri, d kečč a Baba Ṛebbi d nnefs-ines, d keččini i d l'inspiration-ines, a Sidi Ṛebbi, la respiration, i s ara icumm, a Sidi Ṛebbi, d kečč i d lhawa-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, burek ṣṣeḥḥa-ines, efk-as-id a Baba Ṛebbi un rétablissement, ad d-yuɣal s twacult-is, akka mebla uguren, ad tilint ara, a Sidi Ṛebbi, les complications de l'opération-agi, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Tilelli, yenna-k prier gma ɣef mmi-s n gma, isem-is Yunes, yesɛa 6 ans, yegguma ad iruḥ ɣer lakul. Merci mon frère. Donc, yenna-k yugi ad iruḥ ɣer lakul. Akka neẓẓall Sidi Ṛebbi, vraiment, donc, ma yella yugi ad iruḥ ɣer likul, c'est sûr, yezmer ad yili yella uɣbel, akka acuɣer yugi ad iruḥ ɣer likul. Donc, soit yezmer ad yili d aɣbel, ahat balak iruḥ déjà, peut-être yettwaqehher, peut-être yella wi t-ijerḥen, ahat yella wi t-yettqehhiren. Donc, yelha ad iẓer bnadem ɣef acu, mi s-nni kulci ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-yefk lebɣi, akka, di lakul-ines ad d-ixleq deg-s lebɣi, akka, labud ad iɣer, akka, ma meẓẓi ugrud, dima ilaq ad nḥerṣ dderya-nneɣ i wakken ad ɣren. Sidi Ṛebbi, barek aqcic-agi yesɛan 6 snin, a Sidi Ṛebbi, di leɛmer-is, a Baba Ṛebbi, mmi-s n gma-s, akka, n Yunes, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ad s-d-ixelqen lebɣi i leqraya, a Sidi Ṛebbi, ur yettili ara, Sidi Ṛebbi, twalaḍ ayen yellan d aḥebbas, twalaḍ d acu t-yettawin, yejbed iman-is ɣef leqraya, c'est sûr, a Sidi Ṛebbi, kečč i yeẓran ugur-ines, a Baba Ṛebbi, ɛawen-it, ṭṭef-as afus, a Baba Ṛebbi, i wakken xleq-d lebɣi deg-s, barek, a Baba Ṛebbi, tudert-is, barek leqraya deg-s, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Mama Sila, Mama Sila, ini-ak, ini-ak bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef twacult-iw. Ad nẓall a gma, ulac uɣilif. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef twacult n gma-tneɣ, Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in tudert-is, wwiɣ-ak-in ṣṣeḥḥa-ines, wwiɣ-ak-in imawlan-is, wwiɣ-ak-in tameṭṭut-is, arraw-is, ma yezweǧ. A Baba Ṛebbi, tu vas l'accompagner, Sidi Ṛebbi, que ta grâce ad tili fell-as, ṛṛeḥma-inek ad tili fell-as, burek a Baba Ṛebbi tudert-nsen, wakken ur ten-tettxaṣṣa, ur ten-tettxaṣṣa wacemma, ama d ṣṣeḥḥa, a Baba Ṛebbi, ma llan lehlakat, d kečč ara yesseḥlun, ma llan iɣeblan, d kečč ara d-isersen lehna, lehna-inek a Baba Ṛebbi, ad teḥrez ulawen-nsen, ad teḥrez tawacult-nsen, burek a Baba Ṛebbi les finances-nsen, axeddim-nsen, burek a Baba Ṛebbi akk idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin d lemneɛ ɣef twaculin-nsen, ẓẓuleɣ-ak-in ayen yellan d deɛwessu, ayen yellan akk d iciddan, ayen yellan d iɣeblan daxel n twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad t-iqeccɛen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je bénis sa famille, burek a Baba Ṛebbi tawacult n gma-tneɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Esther, Esther, priez pour être remplie du Saint-Esprit. Tebɣa taččart n Ṛṛuḥ. Akka, Sidi Ṛebbi ad kem-yaččar a wetma. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Ṛṛuḥ Lqudus, as-d di lewqat-agi, i wakken ad tt-teččareḍ, i wakken ad tt-tessurgeḍ, a Baba Ṛebbi, ad tt-teččareḍ s leḥmala-inek, ad tt-teččareḍ s tezmert-inek di lewqat-agi, ayen yellan d facal, ayen yellan d ɛeggu, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, aččar, aččar, Sidi Ṛebbi, wetma-tneɣ, aččar widak akk i d-ittmaqalen di lewqat-agi, efk a Baba Ṛebbi ad naččar s Ṛṛuḥ-ik, sureg-d a Sidi Ṛebbi tazmert-ik, lǧehd-ik tameddit-agi, au nom du puissant Seigneur Jésus. Amen. Alléluia. Mourad Tarak, yenna-k, j'ai envie de jeûner à partir de demain. Est-ce que je peux boire un café ou de l'eau de la journée? Amen. Donc, ma fehmeɣ asteqsi-inek a gma, donc, c'est un jeûne i tebɣiḍ ad txedmeḍ, d tuẓamin. Ilaq ad teẓreḍ di tuẓamin mi ara yuẓum bnadem, akka, c'est sûr, yelha mi ara yuẓum yiwen ad inadi udem n Sidi Ṛebbi, akka, ad yuẓum, akka, ad yejbeɛ akk ɣef wayen akk icemten, ɣef wayen, ahat, ma d iẓri-ines ur yettwali ara ayen icemten, akka, wagi c'est les attitudes ara nesɛu. Ma yella tufiḍ tzemreḍ ad teɣreḍ awal n Ṛebbi daɣen yelha. Di tuẓamin daɣen, aytmaten tiyessetmatin, ur yesɛi ara lweqt, akka, il n'est pas limité dans le temps, akka, zemreɣ, ma yella sɛiɣ nniya, sɛiɣ daxel-iw, bɣiɣ ad uẓumeɣ une demi-journée, ad uẓumeɣ ṣṣbeḥ alamma d 12, bɣiɣ ad janiɣ di ṣṣbeḥ alamma d tameddit ad uẓumeɣ. Asteqsi daɣen yefka-d gma-tneɣ, est-ce que zemreɣ ad uẓumeɣ akka ad sweɣ aman? Bien sûr, il y a ce qu'on appelle un jeûne, mais d aman kan liquide, akka, tzemreḍ ad tesweḍ, ma yella ur tezmireḍ ara, llan, d ṣṣenf daɣen, c'est un jeûne, meɛna-s tzemreḍ ad tuẓumeḍ, ad tḥermeḍ iman-ik ɣef lmakla, mais tzemreḍ ad tesweḍ akka aman, neɣ ad tesweḍ un café, akka, c'est une sorte de jeûne, un jus, akka, akken i k-iwelleh Sidi Ṛebbi, c'est pas un problème, a gma. Ilaq ara kan ad teẓrem, aytmaten, ilaq ad teẓrem, le jeûne, aytmaten, c'est pas une obligation, mačči d lferḍ. Ma yella ur tuẓumeḍ ara, ad k-iḥaseb Ṛebbi, ad k-ixdem akka i d-yaniyen, c'est pas une obligation. Mais ma tjeuniḍ, ça veut dire yesɛa un objectif, ad tuẓumeḍ ɣef wacu, ɣef lḥaǧa, ɣef yiswi, yezmer lḥal lehlak, yezmer ad tuẓumeḍ iwakken Sidi Ṛebbi ad k-isnerni, iwakken ad tqerrbeḍ ɣef Ṛebbi, Ṛebbi ad tuẓumeḍ ahat, peut-être iwakken le Saint-Esprit ad iserreḥ kra n cidda i tudert-inek. Donc, akken i k-iwelleh Sidi Ṛebbi, a gma, donc, ulac uɣilif, akka, donc, yelha, akka, ma yella tzemreḍ ad tuẓumeḍ, ad teǧǧeḍ iman-ik di ṣṣbeḥ alamma d tameddit ur tettetteḍ acemma, c'est bien. Ma yella ur tezmireḍ ara, daɣen tzemreḍ ad tesweḍ un jus neɣ acu, aman, mačči d aɣbel, c'est un jeûne avec l'eau, akka, donc, c'est un jeûne aussi, tuẓamin. Ilyan Slimani, inek ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad nḥemd Sidi Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ ass-agi. Yessefṛeḥ-aneɣ aṭas dans la famille, merci Seigneur. Akka lferḥ n Sidi Ṛebbi ad yennerni, akka daxel twacult-inek, a gma. Sidi Ṛebbi isers afus-ik, saḥit a baba Ṛebbi ɣef lferḥ-agi i tessefṛḥeḍ tawacult-agi, ɣef gma-tneɣ, a baba Ṛebbi ɣef twacult-ines, a baba Ṛebbi lferḥ-inek ad ikemmel, ayen i tebdiḍ, a baba Ṛebbi ad ikemmel i twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Agi gma-tneɣ nẓul ɣef le projet i ɣ-d-tefka, tesɛa des projets à présenter cette semaine, nẓul fell-as. Étends ta main puissante, Seigneur, sur chaque personne qui a demandé des prières, akka gma-tneɣ iẓul-d, inek ẓul-d ɣef aytmaten akk. Donc, vie privée, inek bonsoir, priez pour ma mère, Malika, qui est atteinte de mal dans son corps, priez pour elle. Donc, tesɛa lmal akka lqerḥ di lǧetta-ines, ad nẓul, nẓul fell-as, Malika i s-qqaren yemma-s, ad nẓul ɣef yemma-s n wetma-tneɣ. Baba Ṛebbi, barek yemma-s n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, buɛen akk aṭṭan-is, buɛen lqerḥ-agi tesɛa, leɛtab-agi tettenɛettab. Baba Ṛebbi, buɛen akk lǧerḥ-is, lqerḥ-is, a Sidi Ṛebbi, akken yebɣu yili-t lehlak-ines, a Yasuɛ Lmasiḥ, imi tewwiḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ lqerḥ-nneɣ, tewwiḍ ddeɛwessu-nneɣ, tewwiḍ akk, a Baba Ṛebbi, lehlakat di lewqat-agi ara teddmeḍ, ad teddmeḍ akk lqerḥ n wetma-tneɣ, ad teddmeḍ leɛtab-ines, ad teddmeḍ merra lehlak-ines, a Sidi Ṛebbi, efk-as-id une protection, idammen-ik, une guérison totale, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi ad tennaleḍ yemma-s n wetma-tneɣ, imi qqaren Malika, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je bénis sa santé, burkeɣ Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-ines, burkeɣ tudert-ines, lǧetta-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Mhenna, inek ẓẓal-d ɣef mmi Yanis yesɛa tawla, ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, barek i Yanis i yesɛan tawla di lewqat-agi. A Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef Yanis di lewqat-agi, i wakken tawla-agi i yesɛa ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akken i tenniḍ a Yasuɛ Lmasiḥ, tkecmeḍ s axxam, akka taḍeggalt n Buṭrus, a Sidi Ṛebbi, di dqiqa kan teffeɣ-itt tawla di lewqat-agi, ara teffeɣ tawla ɣef uqcic-agi, numeṛ tawla-agi ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di lewqat-agi. Taẓallit-nneɣ a Baba Ṛebbi ɣef Yanis, ɣef la protection, ɣef ṣṣeḥḥa-ines, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia. Que notre sœur Fatima soit délivrée de tout esprit, qu'elle soit libre, akka ad tettwaserreḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Je reçois au nom du puissant Seigneur Jésus. Ṭṭef s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Dda Musa, inek priez pour mon dossier de l'habitat rural qui est déposé à la mairie de Meftah Blida. Dieu agira dans le nom de Jésus. Amen. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef Dda Musa, ɣef le projet-agi, Sidi Ṛebbi, l'habitat rural, Sidi Ṛebbi, i déposé, Sidi Ṛebbi, la mairie n Blida, Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ildin tiwwura, Sidi Ṛebbi, ɣef ccɣel-agi, ɣef tmezduɣt-agi, Sidi Ṛebbi, d kečč, Sidi Ṛebbi, i yetteldin tiwwura, tawwurt, a Sidi Ṛebbi, ara teldiḍ yiwen ur yezmir ad teɣleq, tawwurt ara tɣelqeḍ yiwen ur yezmir ad tt-yeldi. Akka, Sidi Ṛebbi, kečč ara d-ifetḥen tiwwura i wakken ad yebdu les travaux, la construction, Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɣef le projet, ɣef lxedma-ines, a Sidi Ṛebbi, kečč ara s-d-ifken ṣṣeḥḥa, kečč ara s-d-ifken tazmert, a Sidi Ṛebbi, kečč ara yellin tiwwura akk ɣef le projet, akka i yessaram ad teldiḍ tiwwura, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, wagi d gma-tneɣ Qasi, azul a Qasi, azul fell-ak, azul a gma Muḥend, j'ai été un grand alcoolique. Plus de 40 ans de consommation d'alcool, mais là, je suis totalement délivré depuis 4 ans. J'ai pas pris aucune goutte d'alcool, gloire à notre Seigneur Jésus-Christ. Wala ma, wagi d gma-tneɣ, yefka-d Qasi, yenna-ak zik setteɣ ccrab, yenna-ak 40 n ssna kkateɣ ccrab, c'est un alcoolique, akka yettwacudd akka, c'est l'alcool, yenna-ak merci Seigneur, yenna-ak ttwaserrḥeɣ, yenna-ak ttaxreɣ-as akk l'alcool-agi. Merci Seigneur ɣef wayen i txedmeḍ, tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef wayen i txedmeḍ ɣef gma Qasi, Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi d keččini i t-isseḥlan, d kečč i s-ifkan la guérison, d kečč i s-ifkan ḥellu, d kečč i s-ifkan aserreḥ. Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen imi tebdiḍ i tudert-is, ad tkemmleḍ, d kečč ara yefken daɣen a Baba Ṛebbi aserreḥ i waytmaten d taysetmatin yettwacudden a Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a Qasi, merci beaucoup pour le partage-agi tpartajiḍ akkagi, pour le témoignage-agi-nni, ça encourage wiyaḍ nniḍen, akka d akken yella usirem, d akken, bien sûr, ma yella yebɣa umdan, ilaq ad yebɣu, akka Sidi Ṛebbi ad t-iɛiwen i wakken ad yettwaserreḥ, akka si l'alcool-agi. Alléluia. Alléluia. Ad nkemmel taẓallit, aytmaten, taysetmatin. Alléluia. Donc, Elisha, Élisée, lbaraka n Yillu a gma, ḥemmleɣ. Lbaraka n Yillu ɣef le foyer, ton foyer, Rachid, c'est CMA. Akka, Ṛebbi ad k-ibarek a gma, neslim aṭas fell-awen, Ṛebbi ad ibarek ccɣel i txeddmem. Akka, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef iqeddacen-is, ɣef wid akk ixeddmen. Akka, neslim aṭas, aṭas fell-awen. Sami Wakli, yenna-k tissit d isem-is i d awal-is. A gma Muḥend, meɛna Baba Ṛebbi ixeddem tura. Tanemmirt. Alléluia. Alléluia, gloire pour la délivrance de l'alcool. Amen. Donc, Kantash Tinhinan, prie pour notre sœur Karima Iliane, qui se trouve sur le lit de l'hôpital en fin de vie. Akka neẓẓall Sidi Ṛebbi ad tt-id-immager, akka ṛṛeḥma-ines. Sidi Ṛebbi, newwi-yak a Baba Ṛebbi ɣef tmeṭṭut-agi yellan di l'hôpital. Sidi Ṛebbi, ay Ameɣlal, tzemreḍ awal aneggaru ad d-yuɣal ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-iẓuren tameṭṭut-agi, d kečč, a Sidi Ṛebbi, ara tt-innalen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, que, a Sidi Ṛebbi, la guérison, a Sidi Ṛebbi, que ta grâce fait face, a Sidi Ṛebbi, fais un miracle dans sa vie, a Sidi Ṛebbi, ad txedmeḍ lmuɛǧiza di wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, di tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, deg wussan-agi, a Sidi Ṛebbi, tu vas étendre ta main, a Sidi Ṛebbi, au nom du puissant Seigneur Jésus, tu vas l'accompagner, ay Ameɣlal. Alléluia, alléluia. Karim Ḥanic, azul a gma Muḥend, priez pour moi et mon mari Karim pour changer. Alléluia. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef Karim, tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, i wakken abeddel ad d-yili di twacult-agi, Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef lkupl-nsen, ɣef tudert-nsen, d kečč, a Sidi Ṛebbi, ara ten-iɣummen s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, tu vas les protéger s idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ɣef tudert-nsen di lewqat-agi, ɣef lkupl-nsen. Burek, a Baba Ṛebbi, lkupl-agi, burek, a Baba Ṛebbi, lexṣaṣ-nsen, burek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-nsen, tudert-nsen, les finances-nsen. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef lkupl-agi, ɣef zzwaǧ-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ad d-yawin abeddel, kečč ad d-yawin aṣeggem, lqeɛd di twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Kylian Kailey, yenna-yak Muḥend n Ayt Calal, si vous pouvez prier pour notre maison, elle est toute détruite par la sorcellerie. Vraiment, on est sur le point de passer aux choses graves. Que Dieu vous bénisse. Merci d'avance. La sorcellerie, ay atmaten, anda yella akk la sorcellerie, aṭas n yixxamen nettwali akk, wid ixeddmen akk, ttruḥun ar lecyax, ttruḥun ar ssadat, ar lemqamat, xeddmen akk ssḥur akkit. Aṭas i neẓra twaculin d-iterwint akk d twaculin-nsen. Ad neẓẓall akka l'esprit de sorcellerie-agi, d cciṭan i yesserwaten akka daxel n twaculin-agi, yebɣa ad d-iterwi. Ad neẓẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, il va restaurer axxam-ik, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ugiɣ la sorcellerie. Akka, Sidi Ṛebbi, daxel n twacult n gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, wwiɣ-ak-in axxam-nsen, wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, kra n icuddan yellan, kra n wid yellan d ssebba, Sidi Ṛebbi, n ssḥur-agi daxel n twacult-agi, kra n wayen yellan d lewɛud, kra n wayen yellan d leɛqed, xaṭer aɛdaw yettɛaraḍ ad ixdem leɛqud daxel n twaculin, Sidi Ṛebbi, d kečč ay yessefsxen la sorcellerie di twacult-agi, d kečč ad d-yawin, a Baba Ṛebbi, aqeɛɛed, aṣeggem, a Baba Ṛebbi, ayen i s-yuker ujṛad di twacult-agi, d kečč ara s-t-id-iɣermen. Lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad tili di twacult-agi. Ugiɣ la destruction, ugiɣ ccwal, ugiɣ imenɣan, ugiɣ, a Baba Ṛebbi, ddeɛwessu daxel n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yesseḥlun tawacult-agi, ama di la sorcellerie d wayen nniḍen, a Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ i wayen xedmen lejdud, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ugiɣ la destruction, a Baba Ṛebbi, yellan di twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin nemneɛ di twacult-agi. Alléluia. Alléluia. Arrêté 123, il priez pour ma femme, elle va commencer la chimiothérapie, cancer de côlon cette semaine-là. C'est la première séance. Au nom de Jésus, sera la dernière. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ɣef la chimiothérapie, a Sidi Ṛebbi, le cancer-agi de côlon n tmeṭṭut n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i commencé, Sidi Ṛebbi, la chimiothérapie, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken le cancer-agi de côlon, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad teḥlu seg-s. A Sidi Ṛebbi, le cancer-agi le côlon ad iruḥ di lǧetta-ines, ur d-ittuɣal ara. A Sidi Ṛebbi, seḥlu, xdem-d, a Baba Ṛebbi, un miracle dans sa vie. A Baba Ṛebbi, tu vas l'accompagner, que cette chimio, a Sidi Ṛebbi, ad terréussi, lehlak-agi ad iruḥ, a Sidi Ṛebbi, ad d-nqerri, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa, ad d-nqerri tudert, ad d-nqerri ḥellu, a Baba Ṛebbi, di lǧetta n tmeṭṭut-agi-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, sers afus-ik di lewqat-agi. Alléluia. Abdelnour, yenna-k, ẓẓallet, priez pour moi, pour la guérison et retrouver mon travail. Donc, yenna-k i wakken axeddim d-yaf akked ḥellu. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi gma-tneɣ Ɛebdennur, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken a Baba Ṛebbi ḥellu, d kečč ara t-isseḥlun, a Sidi Ṛebbi, lehlakat akk i yellan di ṣṣeḥḥa-ines, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi i t-id-teẓruḍ. Wwiɣ-ak-in aṭṭan-ines, lqerḥ-ines, lehlak-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akka i k-in-wwiɣ daɣen axeddim, d kečč ara s-d-illin tawwurt, a Baba Ṛebbi, lxedma-ines ur t-ittxaṣṣa wacemma, d kečč ara t-issferḥen i wakken ad nɛic yes, ad yili lxir, ad yili l'abondance, a Sidi Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi, lli tawwurt ad yesɛu un poste de travail i uxeddim-ines, i s ara yefreḥ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Rachida Neymar. Yenna-k Rachida, priez pour ma fille. C'est dimanche, les études, yerna d tin iḥemmlen Lmasiḥ. Donc, ad nẓall ɣef, priez pour ma fille, c'est les études-ines. Akka nẓall, yenna-k d tin iḥemmlen Lmasiḥ, i wakken ad tamen diɣen. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ɣef yelli-s n wetma-tneɣ Racida, a Baba Ṛebbi, i yellan d tin iḥemmlen, a Sidi Ṛebbi, i k-iḥemmlen a Yasuɛ Lmasiḥ, nẓul-ak-in, a Sidi Ṛebbi, ad s-txedmeḍ, ad s-tesneɛteḍ, a Baba Ṛebbi, ad s-tqenɛeḍ, a Baba Ṛebbi, twalaḍ ma yella kra n ccekal neɣ kra n yellan wugur, a Sidi Ṛebbi, i s-d-yettasen d aḥebbas, i wakken ur tettamen ara, a Sidi Ṛebbi, nqecceɛ merra iḥebbasen zdat-s, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ildin tawwurt i leslak-ines, nessutur leslak n terwiḥt-is, a Sidi Ṛebbi, nburek, a Baba Ṛebbi, leqraya-ines, i wakken ad tili d tin ara ineǧḥen, d tin ara iferḥen, ad tefreḥ twacult-ines, a Baba Ṛebbi, je bénis, a Sidi Ṛebbi, tudert-is, burkeɣ leqraya-ines s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, tenna-k diɣ ẓallet ɣef weltma-s Zahra, tenna-k tesɛa aṭas n le mal, lqerḥ deg ufus-is. Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in weltma-s n weltma-tneɣ Racida, i yesɛan, a Baba Ṛebbi, les bras-ines, a Baba Ṛebbi, lqerḥ. Ay Ameɣlal, di lewqat-agi, nẓul-ak-in i wakken lqerḥ-ines ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-isseḥlun, d kečč ara tt-iprotijin, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-yawin ḥellu, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Donc, Kamal Goua, yenna-k azul fell-awen, a gma Muḥend, s'il vous plaît, priez pour moi, pour arrêter l'alcool et le tabac. Donc, Sliman a gma, ẓall akka ad tẓalleḍ yid-i. Akka ẓall taẓallit-agi, ini-as a gma, aql-i zdat-k a Sidi Ṛebbi, umneɣ belli d kečč i d anezmar, mebla yes-k ay Ameɣlal ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. A Baba Ṛebbi, aql-i zdat-k, ɛawen-iyi deg ccidda-agi sɛiɣ, sɛiɣ le tabac, sɛiɣ l'alcool. Ini-as imeslayen-agi, ini-as Sidi Ṛebbi, efk-iyi aserreḥ. Bɣiɣ a Baba Ṛebbi, à partir n wass-agi, ama d l'alcool-agi, ama d le tabac, Sidi Ṛebbi, ad t-ḍeggreɣ, ad serrḥeɣ. Sidi Ṛebbi, ɛawen-iyi, ini-as a gma, ɛawen-iyi, efk-iyi-d lǧehd, efk-iyi-d tazmert di lewqat-agi. Ay Ameɣlal, d kečč ara iɛawnen gma-tneɣ, efk-as aserreḥ, aserreḥ si le tabac akked l'alcool, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, efk-as-id une guérison totale, a Sidi Ṛebbi, skerh-as, efk-as a Baba Ṛebbi, l'alcool-agi ad t-ikreh, i wakken dayen, a Sidi Ṛebbi, à partir n wass-agi, ad iddem leqrar, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, xaṭer kečč i d-yennan deg wawal-ik, ay Ameɣlal, ɛni ur teẓrim ara kunwi d timezduɣin n Ṛṛuḥ Lqudus? A gma, a wetma, neɣ a keččini gma i d-yettmaqalen, teẓẓareḍ dakken lǧetta-inek d afakan neɣ d tamezduɣt n Sidi Ṛebbi, ilaq ara ad thuddeḍ afakan-nni i k-d-ifka, i yellan d tamezduɣt n Sidi Ṛebbi. Afakan-agi ilaq ad t-tḥerzeḍ, afakan-agi neɣ le corps-inek ilaq ad t-entreteniḍ akka, ad thellaḍ deg-s. Akka, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, fkiɣ-ak aserreḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ddem aserreḥ-agi, au nom du puissant Seigneur Jésus, aserreḥ, ad tettwaserrḥeḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Ṛebbi ad ken-ibarek, ay atmaten, taysetmatin. Ad neṭṭef sujet d aneggaru. Inek, Ḍrifa Djouadi, inek priez pour mon mari, il adore les idoles, il travaille comité de village, vous savez ce qu'ils font dans les villages, inek les tribaux, ils sont connus pour ce travail, ils abattent les veaux, zellun akka ixerfiyen, izgaren, mertayen deg useggas. Akka nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef urgaz-is, nẓall ɣef wigi iḥemmlen l'idolâtrie, a Sidi Ṛebbi, nẓul-ak-in a Baba Ṛebbi, ama d argaz n weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef les comités, a Sidi Ṛebbi, i izellun ixerfiyen neɣ izgaren, ɣef tmecraḍ, a Sidi Ṛebbi, d-yettinin i tmurt n Leqbayel, a Baba Ṛebbi, twalaḍ aṭas, a Sidi Ṛebbi, les pactes i xeddmen, akka leɛqud d cciṭan, d les démons, d lerwaḥ n diri d-yessuturen annect-agi. Sidi Ṛebbi, rẓiɣ l'idolâtrie, tudert, lḥayat n urgaz n weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, hder-as-id, qenneɛ-as, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-iqenɛen, i wakken ad iserreḥ i l'idolâtrie, i wakken ad iserreḥ i iɛessasen-agi, ad iserreḥ i lmeqamat-agi, i tmezla-agi, a Sidi Ṛebbi, n ikraren d yizgaren, Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ daɣen, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yerẓen akk akka timcerḍin d leɛyudat, a Sidi Ṛebbi, i tmurt n Leqbayel, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haleluya, haleluya. Tanemmirt-nwen, aytmaten taysetmatin, akka newweḍ-d ɣer taggara, neṭṭef-d akk presque les sujets de prière, parce que illa d lweqt daɣen, ilaq ad nclôturer, parce que yewweḍ lweqt. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akked-neɣ, bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi, akka, lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen, fell-akent, akka ad d-nsel i ccna-agi, ar tikkelt nniḍen di Lmasiḥ. Amen.